ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นหมัดซ้ายมหาปลัยของเขาเนี่ยที่น็อกแสงมณีหลับกลางอากาศมาแล้วครับมาเจอกันคู่นี้นี่เขาก็บอกว่าใครชนะเนี่ยอาจจะไปเจอน้องโอนะใช่ตามเส้นทางมันเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนที่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าความสำคัญของขณะที่กุหลาบดำแพ้ครับกติกามวยไทยนะครับ3ยกนะฮะยกละ3 นาทีแต่ละยกก็ให้คะแนนยกละ10 คะแนนชกล้ม3 ครั้งถูกจับแพ้เลยนะครับแต่ว่า1 ครั้งก็เสียแต้มนะจาก10ก็เหลือ8 2 ครั้งก็เหลือ7นะครับนี่ครับหมัดซ้ายของกุหลาบดำก็เป้าหมายที่ตั้งไว้ในรายการวันแชมเปี้ยนชิพก็คืออยากเป็นแชมป์ครับแล้วก็อยาก Number 3 ranked bantamweight Muay Thai contender KULABDAM Vs KELLY is one of the sport's hardest punchers and premier knockout artists เป็นประเภทมวยบู๊ครับก็เดินเตะขาต่อยหมัดครับคือ His signature left cross took him to the finals of the bantamweight Muay Thai tournament, but the young phenom could not capitalize against the veteran Rodluck PK Sanchai Muay Thai Gym. Now, he takes on the number 1 ranked contender, SAEMAPETCH Vs looking for redemption. KULABDAM needs a big win to earn a shot at the bantamweight kingpin, Nongo Gayung Hadao. ไฟนี้ก็มั่นใจในพลังหมัดครับว่าถ้าต่อยโดนยังไงก็อยู่ครับก็ No doubt he'll count on his knockout power to get the job done. Representing Thailand, KULABDAM, left mate to right, Sacha Big Otai สายอุกกาบาตนะครับฉายาของกุหลาบดำจะบอกซะเดี๋ยวก็ต้องบอกแล้วแหละจะได้ตอบแล้วไม่ต้องลังเลก็ฟอร์มก่อนหน้านี้นะครับต่อยมา3 ไฟใช่กับโอเวอร์ซับโก้ที่อันติงบอกแล้วก็ไปเจอรถเหล็กก็ไปแพ้ครับแล้วก็ไปชนะแสงมณีไงแล้วก็ไปชนะน็อกแสงมณีคือแสงมณีดันไปเปลี่ยนชื่อค่ายนะก็เลยโดนซะเลยตอนนี้ก็จังหวะก็รอการคัมแบ็กกลับมาเหมือนกันนะครับ This is going to be an interesting matchup because SAEMAPETCH is known for his incredible heart and his extremely durable chin. So let's see if that left hand can test that. หมายก่อนนี้ที่เราบรรยายให้ผู้ชมติดตามก็มีตะวันฉายนะครับที่เปิดตัวมาแล้วตะวันฉายเนี่ยพอเช็ครุ่นไปรุ่นมาตอนแรกนึกว่าจะไปอยู่รุ่นของเพชรมรกตเป็นประมาณอยู่รุ่นน้องโอ๋ได้ครับโอ้โหแล้วรถมานะแล้วรถมาเพราะว่าจริงๆในมวยไทยคือเขาลอยไปมากกว่านี้แล้วจริงๆเขาต่อยกับตอนที่แจ้งเกิดใหม่ก็ต่อยกับกุหลาบดำนี่แหละครับแต่ที่กัดช่วงหลังเนี่ยดูจะใหญ่กว่าทุกคนใหญ่กว่าทั้งแสงมณีใช่ใหญ่กว่าทั้งกุหลาบดำด้วยส่วนรถถังเนี่ยคือเวทตอนนี้ยังปีนมาต่อยกับตะวันฉายไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้พูดถึงตะวันฉายนี่โอ้โหได้รับการตอบรับจากแฟนไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะทั่วโลกเลยฮามากครับโอ้ต่อยดีมาก SAEMAPETCH Vs is the number 1 ranked bantamweight Muay Thai contender and for good reason. The southpaw is a tank, packed with immense power. His relentless pace and powerful strikes made instant impact in one, as SAEMAPETCH racked up 3 straight victories. Beautiful combination from SAEMAPETCH, and Nongo smiles at him. The superstars ล่า of สุด the ก็ช division นะ were นะครับ blown away by his พงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะฮะเป็นมวยที่ฉลาดมันน้องเขาจะหนักอยู่ครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราป้องกันดีๆคืออย่าประมาทนะครับป้องกันดูเทปดูของน้องเขาป้องกันไว้จะดีที่สุดครับ SAEMAPETCH is on a mission to get another crack at one championship gold. Tonight, he takes on number 3 ranked KULABDAM Vs another young and hungry phenom from Thailand. A win for the Fairtech star could see him face his idol once again for the world title he desperately wants. แพ้ครั้งสุดท้ายก็แพ้ให้น้องโอนั่นแหละครับปี 2019 เดือนพฤศจิกายนจากนั้นก็ชนะมารวดนะครับช
นะรถเหล็กชนะพงศิรินะครับ SAEMAPETCH win พงศิ rate ริ in เนี่ยก็ Muay อยู่ใน Thai is วันแชมเปี้ยนชิพเหมือนกัน แต่ว่าการเจอกันกับSAEMAPETCHเนี่ยไปเจอกันในเวทีมวยบ้านเรามวยตู้ช่องหนึ่งเป็นไฟล่าสุดแต่ว่าถ้าล่าสุดในวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็คือเจอกับทางรถเหล็กนี่แหละครับที่ติงบอกไป ก่อนหน้านั้นก็ชนะอองเงินโทปิกนะครับชนะรามาสนอฟ to draw you in, and then once he gets you to commit, he starts to unload on his opponents, and it's got to be so frustrating to throw your best เปิดตัว shots ครั้งแรกในวันก็ช and then นะ have him แด answer เนล่า back นะครับ like it's nothing, and to sting his opponents the way that he did. คือถือว่าประสบการณ์ในวัน against มีมากกว่ากุหลาบ was ดำ one of the most entertaining Muay Thai battles I've ever seen, Michael. The most entertaining in one Super Series history, without doubt. If you haven't seen it, folks, later on, hop on YouTube, on the One Championship channel, check it out. SAEMAPETCH versus Nongo, it was extraordinary. SAEMAPETCH, the #1 bantamweight contender on the planet, wants another crack. ส่วนไฟล์ล่าสุดนะครับของทางกุหลาบดำเนี่ยก็ต่อยที่เวทีมวยลุมพินีอะครับก็เอาชนะด้วยการใช้ฮุกซ้ายนะครับยก2เหนือทางชาโดสวนอาหารปีกไม้ไปนะครับ Back in November, and here he is again in the One Super Series circle. This one has it all, Mitch. You're talking about the #1 rank against the #3 rank. And the man keeping the จริง closest จะมองว่า eye on เรือ this เวทีด้วยกันทั้งคู่ก็เป็นไปได้นะจริงนะ ก็ช่วงโควิดนะ ใช่ครับไม่ได้ชกพอดีครับเข้าใจกันได้ Rodlek beat Kulabdam. So if you put 2 and 2 together, math teacher. อยู่ที่การเตรียมตัวเลยครับเพราะว่าไฟล์นี้มันเป็นไฟล์ใหญ่ด้วยครับชิงตั๋วในการที่จะได้ Oh, สิทธิ์ look at the condition though. ขึ้น Look at ไป the abs. ท้าชิง Look เข็ at ม the ขัดกับทาง condition น้อ on งโอ๋นะครับ SAEMAPETCH. โอ้ It's ดู a รูปร่าง full-time เฟิร์มครับ contest, 3-3. เสมาเพชรนี่เป็นคนโครงสร้างกล้ามเนื้อดีอยู่แล้วด้วยนะครับ 4 centimeters taller is SAEMAPETCH. โอ้ Here's Dom สูง Lau. กว่าครับเสือมาเพชร And now, this match is 3 rounds of 3 minutes in a One Super Series bantamweight Muay Thai contest. Introducing first, out of the blue corner, he is the #3 contender for the One Bantamweight Muay Thai World Title and a 2-time Lumpini World Champion, standing at 168 centimeters tall, holding a Muay Thai record of 63 wins ชนะ and 11 63 losses. แพ้ 11 เสมอ 5 นะครับ Representing Thailand. โอ้สถิ Please ติ welcome ชกน้อยกว่าเสมาเพชรเยอะเลย Left Meteorite Sojo Utai. กุหลาบดำสจเพชรอุทัยนะครับ And introducing his opponent out of the red corner, he is the #1 contender for the One Bantamweight Muay Thai World Title, standing at 172 centimeters สูง tall, กว่านะครับ holding a Muay Thai record of 122 ชนะ wins and 122 แพ้ 16 16 losses. เสมอ 1 Training out of FARESS Gym, เป็นคนที่ลีนไม่เหมือนนักมวยนะ นักสู้ MMA ใช่ครับกล้ามเนื้อหน้าอกอะไรนี่แน่นจะมาเต็มมากครับถือว่าโครงสร้างเขาดีครับช่วงบน SAEMAPETCH Vs. And when the action begins, your referee in charge, Mr. Olivier Cost. โอเวอร์เยคอสเดี๋ยวพูดไทยเลยครับ ระวังช่องหัวระวังหลังหัวระวังแกจับต่อยมวย3 ยกต่อยเต็มที่ครับ Olivia Cost delivering the instructions in Thai. Of course, Olivia lived in Thailand for a บ้านเขา long พัก time, อยู่ just พัทยา recently ได้ relocated ตาม back นัก to ติง his สั่งนะครับ homeland of France. Great to have the boss เป็นคน inside ฝ the รั่งเศส circle นะ for ครับ this one. Kulabdam, known for his exciting matches, twice won the Lumpini Stadium Fight of the Year in 2018 against Muay Thai, in 2019 against Muay Thai. ready มาดูยกแรกครับเสือมาเพชรซ้ายมือนะครับกางเกงน้ำเงิน One championship, no surrender, 3, I think it เกม was. สั้นนะครับ It might have แค่ had to 3 ยก ถ้า upgrade ชิง to แชมป์นี่ก็ left 5 ยก asteroid. Watch everything that comes off the left side of Kulabdam. ครบยกไหมครับติงดูแล้ว #1 โอ้โห SAEMAPETCH. กลัวไม่ครบยกอ่ะ หนักทั้งคู่อ่ะ ใช่ครับ แล้วมวยเปิดด้วยนะ SAEMAPETCH is looking chiseled tonight. ก็ต้องสุขุมหน่อยครับเสือมาเพชรอ่ะ เป็นคนชอบแรกครับ แต่กุหลาบดำนี่เดินอยู่แล้วครับ Alongside the likes of Yodson Clive Fairtex and Stamp Fairtex. เร็ว Of course, the Thais do adopt the gym name as their last name. โอ้
ปุ๊บ SAEMAPETCH's going to try and feel เซมา out เพชรก็ KULABDAM. ระมัดระวังตัวนะครับ A lot of early pressure coming from พยายามที่จะ KULABDAM as เขี่ he's ยล่าง throwing กัน those อยู่ teeps นะ to ฮะ the thigh, and you can see it's slowly backing up SAEMAPETCH. So his back's going to be against that circle wall, and he does not want ต่าง to be คน trapped ต่างมี there. ลูกหนัก What SAEMAPETCH's got to be careful ห of นี is มาก not ก็ to ไม่ได้ raise รูปมวย ล่าง มันจะไปคิด ล่าง ไม่ right ชอบด้วย elbow ครับ too far up. He's going to expose the ribs where KULABDAM will slam in those roundhouse kicks. Good high check there from KULABDAM SAEMAPETCH. He's in the blue trunks. KULABDAM in the pink trunks. ปุ๊บครับ Nice ขวางหน้า combination. ครับ เอาแล้ว Starting ครั with บ that ซ้ายออก two-punch แล้วครับ combo. ของเสมาเพชร Outside leg kick there from KULABDAM. There's the left side leg kick. เจาะล่างไปก่อนครับ Hear เปิด that ล่าง crack of leather on bone when these guys are throwing. Time! Guys, นี่เตือน โอ้ นะ โห ฮะ ยังบูไม่พอครับ Olivier saying he wants to see more action. ให้ออกอาวุธครับ ก็เป็นอย่างนี้ยครับเพราะมันมวยสั้นนะครับ3 ยกเอง Tremendous respect from คือ both จะมา these ติด men. มวยไทยไม่ได้นะครับ Well aware of each other's 1 2 credentials. 3 มาดูเชิงนี่ไม่ได้ Studied each other for years. You know, even though there's not a lot of action in a match like this, I really Wood, enjoy wood, watching the mental part of the chess match จะไปต่อย unfold. ตามเสียงเชียร์ก็ไม่ได้ เพราะว่า Action! มัน You can มัน see ต้อง what ระ they're วัง doing. ตัว I like the way KULABDAM's just measuring that distance with those leg อยู่ kicks, ที่ but เตี he ยบเนี่ย caught it. ลำตัวลงเลยครับ โอ้โห โดน ลำตัวครับ อีกแล้วครับจุดอ่อน โอ้ ของ โห เรา ลงเลยครับ This is over. My โอ้โห word. ทำให้เลยครับ โอ้โห Caught him with a Long beautiful leg, shot, huh? a hook to the body. มา That was lightning fast. โอ้เซอร์ไพรส์มากครับ เรา That's what คิด happens, ว่า Mitch, น่า when จะ you blink. ยาวก That's ว่านี้ why I นิดนึง said, นะครับ even though this is ลงเลย there's ครับ not a โอ้ lot ถ้า of จะเป็นจัง action หวะ in this แรกๆ match, เลยครับนาที I ที่ like เข้า watching ช็อต the สำคัญครับ portion of this game unfold because เก something รง like ท้อง that ไม่ can ทัน happen อ่ะแล้วกล้าม in an เนื้อท้อง instant. แก I'll ก็ tell you what, boys. Can น้อย you กว่า hear the เส sound มา of เพชร someone เยอะ knocking? กุหลาบดำจะมีจุดอ่อนอยู่แล้วตรงลำตัวนี่แหละครับไฟล์หลังๆที่โดนหรือว่ามีอาการก็จะ ก็ที่ต่อยกับรถเหล็กก็ First round โดนเจาะลำตัวนะ Wow, he bided his โอ้ time แต่ไม่คิดเลยว่าจะเร็วอ่ะ Oh, ตุ้ม just เดียว that โอ้ลงเลยครับ straight left hand to the body. เข้าระยะ You ซ้า can ยพอ just ดีครับ hear, you can almost feel the soul just leave his body on that shot. That's the difference when you're wearing 4-ounce gloves. Hnak You can't nuông play lắm. around with things like jabs to the face and these body คือ shots มัว because แต่ they ระวัง come บ in นน่ะ heavier. โอ้โห พอดีเลยครับ My word, ง he อ just แล้วครับแต่ว่า rearranged his คงเกรงไม่ทันนะติงบอกครับ internals. Let's go to Dom Lau, make it all official. โอ้โหถือว่าซ้อมมา Ladies and แก้เกมมาดีครับต่อยลำตัวได้เตรียมมา your แน่นอน referee has called a stop to this contest for your winner by way of knockout SAEMAPETCH โอ้โหเสมาเพชรแฟร์เทคครับ หนัก As จริงครับ beautiful a body shot as you โอ้ will ดู ever หน้าของ see. กุหลาบดำเสียดาย มัด Told you he'd been training like a demon. ก็เสียดายครับ You could see กุหลาบ he was in ดำก็ซ้อมมาดี tremendous ตั้ง physical ใจ shape. SAEMAPETCH Vs knocking นัด hard ตึงไปดู at ประ the วัติกุห door ลาบ of ดำ Nong O เขา Gayanga down. ไม่ได้ต่อยมวยขออนุญาตเรียกคันธราชก็แล้วกันครับ คือคันธราชเนี่ยเป็นนักยูโดน่าจะใช้การนอนสู้เป็นหลัก แล้วก็เป็นนักยูโดแล้วก็เป็นนักมวยปล้ำสไตล์อินเดีย แต่ว่ามวยปล้ำสไตล์อินเดียเนี่ยพอนอนไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อนึกออกไหมฮะ ครับ คือมันก็จะเป็นจุดบอดเหมือนกันขณะที่เซี่ยวเว่ยมวยหมัดเลยครับ ยืนเนี่ยรุ่นเลยครับเนี่ยครับ Mixed martial arts star. โอ้โหแล้วต่อยล่วงเลยนะครับ To the circle tonight, determined to climb the flyweight division ladder. It's inside! เป็นมวยหนักขวาหนักมากหมัด But in his way in the stack division ล่า is สุด the ก็ช Indian นะ wrestling star จันโรจนามาโรจนะนะฮะ ครับ With his base in kickboxing, Xie Wei uses powerful แล้วก็ strikes to เป็น initiate นัก attacks สู้สไตล์ and คิก finish บ็อก his ซิ่ง opponents. โอ้ The แต่หนัก results จริง are ครับเนี่ยครับ conclusive. He's knocked down 6 of his last 7 opponents before tonight's bout against AGASA. มาดู Representing เซี่ยเว่ยครับ China, the hunter, Jie Wei. เซี่ยเว่ย We're about to find out what happens when a อายุ traditional Indian 24 ปี wrestler นะครับ and judoka takes on a Shaolin trained ชนะ kickboxer. 12 แพ้ The submission specialist takes on a knockout artist. This 3 น็อ one ก is เอาท์ going to be 100% ครับ because this man knows how to finish opponents.
Yeah, MUAY went 5-0 in 2019 for reasons just like this. He had 5 straight knockouts and he was so aggressive. แต่ก็อย่างที่เราติ้งบอกครับคือหนักก็หนักจริงแต่ว่ายังไม่ได้เจอของเที่ยวของแรงด้วยครับใช่ครับคือหนักอย่างเงี้ยมันก็มีทางแก้สำหรับนักสู้ MMA ว่าคันธาราชอากาซาเนี่ยจะมีทางแก้หรือเปล่าแต่ว่าเขาก็มีทีเด็ดที่หมัดจริงๆนะถ้ายืนสู้ดูความมั่นใจนะฮะสีหน้าก็ต้องยืมคำวัยรุ่นมาใช้หน่อยว่าอยากโดนช้อนแกงครับตรงนี้ไม่ธรรมดาครับโดนช้อนแกงVery close in the main roster debut, a huge step up in competition, and really MUAY rose to the occasion. Did not let the loss get him down. Started martial arts in school, moved to Henan's world famous Shaolin Temple when he was aged 14, spent 4 years there. And we're going to see one of those questions you always sort of ask, don't you? And especially when you're growing up and the wonderment of martial arts. What would happen if a Shaolin trained guy took on like a เรายังไม่เคยเห็นเลยนะครับเป็นนักมวยปล้ำผสมยูโดนะครับเปิดตัวแล้วครับ India Kantaraj Agasa Konodiga Kantaraj Agasa, one of the brightest emerging talents in Indian mixed martial arts, had an amazing 9-0 ถือว่า start ใช้ได้นะครับอันนี้ตามประวัตินะครับ He wasn't fed any tomato cans. He didn't get his record padded. He earned his stripes to be here on the big stage. Brings in an 5 knockout finishes, over 150 wrestling matches. เหมือนคน second-degree judo ไปทาง background. He's อ got เมริกา all the ใต้ tools, but it's a pressure cooker when you're in one championship. โอ้แล้วสถิติเอาจริงๆเนี่ยแพ้2 ครั้งก็เพิ่งมาแพ้ช่วงหลังนะครับใน3 ไฟล์หลังสุดเนี่ยแพ้มา2 ครั้งนะครับใช่ส่วนไฟล์ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะชนะมาแต่ว่านี่คือการเปิดตัวที่ติงบอกครับในวันแชมเปี้ยนชิพเราไม่เคยเห็นเขามาก่อนไฟล์ชนะซัมมิชชั่นทั้ง4เลยเป็นนักมวยปล้ำครับแต่ว่าเขาดังมาจากมวยปล้ำอินเดียมาก่อนคันธาราชอากาซา victories over Roshan Mainov, who has been making huge waves here in one championship. So this guy is making a serious debut. เอาง่ายๆถ้ายืนเนี่ย Pressure cooker, the cauldron of being on the biggest martial arts championship for the first time. ชนะ11 แพ้ 2 ครับแล้วก็เผด็จศึกยกแรกนี่5 ครั้งนะครับแล้วก็4 ครั้งนี่เป็นการชนะซัมมิชชั่นเป็นจอมจัดใส่กิโยตินด้วยครับแล้วก็ที่น่าสนใจครับว่าติงในศึกซูเปอร์ไฟท์ลีกเนี่ยก็น่าจะอยู่ในประเทศเขาเนี่ยเขาชนะโรชันไมนามนะครับซึ่งเป็นนักกีฬารู้สึกว่าจะอยู่ในเครือใช่ชนะ2 ครั้งเลยนะครับชนะคะแนนแล้วก็ชนะซับมิชชั่นครั้งหนึ่งครับโรชนา 3-5 at flyweight. It's India versus China, a wrestler versus a Shaolin trained striker. ก็ยืนสู้กับนอนสู้นะครับ 3 rounds of 5 minutes in a 1 flyweight mixed martial arts contest. Introducing first, out of the blue corner, he stands at 170 centimeters tall, holding a mixed martial arts record of 12 wins and 3 losses. ชนะ12 แพ้ 3 เองนะครับ Sunken International Fight Club, representing China. Stepping into action is the Hunter, MUAY. เสียเว้ยครับหุ่นก็เป็นรองนะเป็นรองอากาซาชนะ11 แพ้ 2 เช่นเดียวกัน Indian Combat Sports Academy representing India
Get ready for โอ้โหดูไม่เคยเห็นนักสู้อิน Siaway manages แล้ว to เกม bounce ยื back น to เนี่ย his ดู feet ลักษณะ straight การ after ยืน them. ก็ดูไม่ค่อยเคอะเขินนะครับ ใช้ได้ครับแล้วการเข้ารวบอ่ะ ใช่แต่ดูชัดเจน มวยปล้ำเลยอ่ะ เฮียติงบอกว่าเขาเอากาวเกมเป็นหลักเลยครับไม่มายืนแรกกับทาง ยืนแรกไม่ได้ครับ He's เสียเว้ย scooting แก across the ground. โอ้โหห Agasa มัดหนัก actually has อะไร to ขนา finish ด the นั้น takedown and secure a position. Even if it's guard, a neutral position, he has to secure the position. If there's still kind of นะค someone รับ in a เจอบท scramble ไป on the เรื่อยๆนะครับ ground, เพราะอายุ and Shiaway's able to get 29 ก็ยัง back up, then ยังไม่เยอะมาก ยังเยอะ ใช่ แล้วดูหุ่นนะหุ่นแข็งแรงมาก Hook on the right arm here from Siaway. คือหุ่น Past นัก the ยูโด halfway นัก point มวย of the ปล้ำเนี่ย opening จะต้อง round. อย่าง Low นี้ยครับ single here คือ from จะต้องมีพลัง Agasa, the Indian wrestler. ในการนอนสู้ แล้วดูครับรวบขาจังหวะเนี้ย โอ้โหเสียเว้ย See, in a takedown attempt like this, คือ Agasa ยัง is ไม่ carrying สามารถ Shiaway's ใช้ weight. การยืนโดนจนได้ครับ Strikes getting off now from อากาซา Siaway. ต้องกันนะครับ Looking หนี punches. ฮะ โอ้ Agasa out of ท่าหลบ dodge. ก็เขี้ยวกันนะครับ ใช้ได้ Towards his ใช้ได้ corner. Some panic there from Agasa. Yeah, he หลบแบบบาซิ immediately เลียน got ยู out ยิ of สู that นะครับ corner because you could see it. Siaway, ยังหมดก่อนแล้วกันครับ those เพราะว่า finishing เข้า instincts, I spoke about it ก in ด the เขา open. กดไม่อยู่ Man, 2 รอบแล้วครับ when he gets you hurt, he jumps all over เสีย you. เว้ยก็ And the ป้อง minute กัน he ดี had มา a กครับ target ป้องกัน open to การ him, he started to โด let น go ลาก of ลง those ไป shots. เนี่ยครับแต่ว่าอากาซาก Siaway ลั does ว have จะโดน 6 in นะค the รับ last ใช่ 6. ระวังหมัดเดียวป่องแล้วอ้าวได้ต่อยคืนเหมือนกัน 100% finishing rate. ดูเล็งนะ You เล็ง can see เล็งหมัด Agasa's แล้วครับ taking เสียเว้ย some big, deep เสียเว้ย breaths. เสียเว้ยเล็งครับ And Siaway อากา is ซา coming อากา forward ซาชัก with that left หายใจ hand ไม่ค่อย cocked and ทั่วท้องครับ loaded. They ประคอ call งก่อน Siaway ครับ the ประคองก่อน hunter. You can see him เตะ stalking ก้าน his คอ prey at the ติด moment. การ A left roundhouse kick there from there. Shaolin นัก trained คิกบ็อกซิ่งครับ kickboxer. ดูครับ Tell you เล็ง what, Michael, เล็ I ง would ซ้าย actually เล็ง like ข to วา look at the Shaolin ตามมาครับ curriculum for takedown อากา defense ซา because ก็ไม่ apparently ยอม they do นะ a good ไม่ยอม job เป็ in น the เป้านิ่ง kickboxing camps. โดดหลบรวบ Drop down for a low ส single ปอร์ได้ right ครับ there. แทงเลยครับ Short เข่า knees from Siaway. จะโยก Sprawls out ตัวเนี่ย nicely, ห the นี Chinese athlete. อาวุธได้พอสมควรเลยนะครับอากาซาพยายามจะ Wrist จับ control here from Agasa. What's he looking to do with the wrist there, Rich? เนี่ยครับว่าใช้ได้ครับ Well, ใช้ได้ if he's able to hold on to the wrist, it keeps Shiaway from being able to tee off แต่ on ว่า him. เสีย But เว้ย the one ต้องพยายาม thing that left him open there was Shiaway รัก was ษา able to ระดับ still การ land ยื and น be สู้ there. เอาไว้ So ครั he บ was just using ต่อย it to get back วุด up. ครับอากาซาเข้าไปรวบ Siaway avoiding the เสียเว้ยก็ยัง takedowns. ถ่วงตัวเอาไว้ได้ครับ Glances towards the big screen here in the stadium to see how much time is left. 40 seconds on the clock. 40 วินาทีครับ Oh, nice little palm heel strike there from Siaway. ไม่ต่อยตบบ้องหู Don't see those too often. เหลืออีก Rich, 30 something วิ else นา you don't ที see. ค Is รับ it permitted to use a shuto strike, a knife hand strike? It is permitted. Obviously, โอ้ถือว่าเป็นยกแรกที่ ไม่ได้เลย the most ทำได้ดี effective เลย place แหละ to ครับ use that would be into the throat, เพ but ราะว่า that's an คุม illegal ตำแหน่ง strike. แล้วก็อย่างที่ติงบอกคือได้ Yeah, you could. ได้คะแนนจากการเทคดาวน์อ่ะ หลักๆอ่ะสองดอกใหญ่แล้วครับ เนี่ยบังได้ โอ้ Beautifully done there มา from Siaway. ระวังและโดนหมัดเนี่ยครับ Punch the ยัง kick. ไม่โดนเต็มนะครับ Well, อา certainly กา the ซา first ประ part of คอง the ตัว round นะค was รับ Agasa. ยกนี้ให้ผ่านไปก่อน Second part of the round, Siaway เข่าลอย crossing elbow rightมี on ฟั the นศอก bell from the Chinese kickboxer. Yeah, Agasa แต่ doesn't ก็ดู quite มี have จุด the อ่อนให้เห็นเห same มือนกันนะครับ pop จริง to เว his ลาโดนบี้ takedown ถอยแล้ว attempts ทรง in ไม่ that ค่อยดี latter ใช่ part ไหม of the เนี่ย first ที่นัก 5 ติงดู minutes. อ่ะ You can see น่า why. จะเป็นเรื่อง He แร was ง just ครับ going after พอ these ไปปลาย takedown แล้ว attempts with หมด everything แรง that he had. เพราะว่า And การเข้าไปรวบ Siaway was เพื่อจะลาก just คู่ต่อสู้ putting ล a งมาเนี่ย stop to that. มัน And that's what we were มันใช้ talking แรงเยอะ about. Once he gets เนี่ you ยครับ hurt, he starts แต่ to ยัง jump สา all มารถ over ที่ you. จะ Agasa had to go ผ่อ run น for หนัก the เป็น hills เบา in จาก that หมั one. ดของ Because he's เสีย just เว่ย doing ได้ Siaway is doing a great job of ยังโยก stopping these โยก takedown defense and doing ผู้บรรยาย everything ยังบอกเลยนะครับว่า right. เสีย Digging เว่ย for the underhooks ถือ and ว่า pushing the head ประ down. สบความสำเร็จใน Yeah, as you mentioned, Michael, ในการ Agasa came out สู้ at the beginning ย of ก the แรก round, earned ครั the บ takedown, เพราะว่าป้อง little กัน bit of control on the ground there, but การ Siaway, จับ once he was able to get การ back โด to น his ลาก feet, ลง and he มา had แล้วก็ defended สา the มารถที่จะ takedown ตอบ prior to โต้ใน that. He's done a great การ job ยื of นได้ defending the takedown, predicting where this fight is going to go, keeping his เนี่ย stand, ครับ landing some effective ลิ punches. So แฟรงคินให้ I คะแนน actually, เสีย after เว่ย 5 minutes มาก of กว่า action, have him with a pretty decent margin at this point in time. How much does the takedown defense factor into it? แล้วถ้าโดนหมัดของเสีย A เว่ย takedown is worth more than a จังๆเนี่ย takedown defense โอกาส because ร่ you วง have มี to เยอะนะครับ realize อากา that ซา
the person is attempting a takedown, they're putting the match where แต่ they ถือว่า want it ป้อง to be. กันดีครับ If you're able to ตอนนี้เสีย defend เว้ย the takedown, I'm going to เน้น score หมัด you บ on ว that, กแล้ว but ครับ not เดิน as ติด much as แล้ว I ครับ would พอเขา if you พุ่ง were เข้ามาใน actually เก็บ attempting ส a อยอัป takedown คัต and เลยครับ succeeded. Big telegraphed overhand right to open the round from AGASA. Outside thigh kick just above the lead knee from ตอนนี้ Siaway. ชัดเลยครับเกมยืน Siaway เหนือ pressing เยอะเลยครับ AGASA to the เป็น outside, รองมากเลยครับ forcing the Indian to เสียเว้ยลุยเลย เดิน into เล็ง the เลยครับ power เล็งแล้วครับ side of Siaway, which อากาซา could be โอ้ย dangerous. แหมแกเหวี่ยงทั้งไหล่ Got to go counterclockwise, which is ไม่ where โด he น goes right now. But then you can see COA changes นิ่งกว่าครับ stances. นิ่ So งกว่า whatever เล็ง way ซ้ายเลยครับ that เล็ง Agasa ซ้าย starts to drift to, Agasa that's when เตะหนี COA ครับ changes his stance to match เสีย it. เว้ยเล็ง So เลยครับ he's going to เล็ง force แล้ว him right ซ้าย up ครับ against that wall and look for his ซ้ายโอ้ openings. คล่อม Again, another spoiled Lộc takedown Thanh, yep. attempt there.
AGASA is going to have to figure out how แล้วก็การ he พุ่ง can เข้า set ไป those รวบ takedowns up because ก็อย่าง whether it's with his ที่เรียน punches ตอน or แรก head อ่ะ feints คือ or เอาลง something ได้ to แต่ control on the ต่อ inside. ไปจะทำอะไรได้หรือเปล่า A little better because these shots that he's taking from a หมุน distance, เตะ he's not going to end up landing the takedown. เริ่มมีอาวุธใหม่ๆนะครับเสี่ยวเว่ยเล็งซ้าย Measures เตะ with the lead hand, cracks with the left leg. Nicely done from Siewei. That was a beautiful kickboxing technique. จะเข้ายูโดครับนี่ฮะเข้าท่าแล้วครับไม่ทันโดนเข่าก่อนครับเสี่ยวเว่ยแทงเข่าฟันศอก But ไม่โด Siewei's น not giving him โอ้ that ทำไม opportunity. โต้ด้วย His กราวเกม footwork นี่ is putting him in เหมายก very คะแน good น positions to let เป็น go ของ of the นาเซีย strikes, เลยนะครับ but then not be there for the possible takedown. Yeah, this is a great point, Mitch, because it's not like I should restate what I said. It's not as if AGASA is ชั taking กจะ bad มีความกัง shots วลให้ as เห็นแล้ว much ครับ as Siewei AGASA is just forcing him to commit to these เสี่ยว bigger เว่ย shots เล็ง because ซ้าย of เลย his ครับ footwork. ซ้ายครับจิ้ม Body shot there from Siewei. ตัว Belly button through the back, still เนี่ย controlling ครับเริ่ม center พอ circle. Really ยืนระยะ forcing him. นานๆแรงจะหมดนะครับอากา I ซา want to see more body shots Kantarat landed by Agasa. Siewei. That right kick. โอ้โห lands to the ไป body. There's the right ไป kick to the ตัด leg, Mitch. ขา You ครับ called it. ว่าดู Front ถีบ kick หน้า up ครับ high, didn't target. Drifts off to his left again. ยกเนี่ย Agasa. เสี่ยวเว่ย The ดี thing กว่า about ชัด Siewei เจน is he นะฮะ throws เพราะว่า most ยื of น his สู้ strikes ล้ to วน the head. He's a knockout artist. He's always trying to go for the ๆ finish. เนี่ยครับ But I'd like to เริ่ม see him start เดิ touching น up ด้วย the ความ legs มั่น and ใจ the อากา body ซาเข้ามา just รวบ to ส slowly ปอ start ร์ to ไว้ wear ครับ down your opponent, and then the head will open up. การยืนทรงยืนนี่ชักจะแกว่ง Good แล้วนะ round ครับ so far for Agasa. Siewei. เสี่ยวเว่ยตาม Right นะครับ hand lead there, stepped off line to his left. ถีบ That was a half front kick, half side kick off the lead leg from Siewei. เสี่ยว No เว่ยเดิน striking in retaliation ตอน though นี้ from เร่งเมื่อ Agasa. ไหร่ก็อากาซาก็ลำบาก Just ถีบ waiting หน้า for เล an ยครับ opportunity as Tama. there to hunt for a takedown, but not getting it. Siewei far too evasive. Continues to หมั come ดครับ forward หมัด on the ออก inside. He แล้วค wants รับ to throw the elbows to Agasa. Siewei. You ตอ can น see นี้ as ไม่ they มีแรง break, แม้กระทั่ง Siewei จะ just ลาก right away เสี่ยวเว่ย starts ลง moving นะครับ forward and pushing him right back เสี่ยว against เว่ย the edge of the circle there. แรงเหนือกว่า It's just ครับ he's แล้วก็ constantly in his face. Agasa เริ่ม has เล็ง no นะครับ time เล็ง to แล้ว actually back up and เล็ง figure out เล็ง how แล้ว he wants to อา change กา his ซา game ถอย plan. อย่าง You เดี can ยว see him just cutting off the ring and moving forward the whole time Siewei is. เตะ Shoots in again เข้า for ไป a จับ single ขาครับ leg. Defense once more from จับไม่อยู่ Siewei. แล้วครับ It's going to be โอเค frustrating now, Rich, for ตอนนี้ Agasa. สถานการณ์ถือว่าน่า It เป็น is, ห่วง and นะค that รับ was another shot from ห่วง distance เสี่ยวเว่ย without ฮะ any kind of real ห่วง setup อากา to ซา it. No head feint. คือถ้าโดนจังๆอะมีแวว Now, ครับ this is อา exactly กา what ซา Mitch เนี่ was ย talking about เนี่ยครับ before. At least ตอนนี้ Siewei จับ was เขาไม่ moving ลงอ่ะ forward on that one. เนี่ย Agasa was able to พอลงไปแล้ว get เขา in ก็ยังเด้ง deeper ขึ้นมาได้ครับ and almost earned a takedown. And this is exactly what we were talking about at the beginning of the round. แรงก็ I would not ถ้า score ยิ่ that ง as a takedown on เร่ง Clark ใน because he การ didn't ที่จะ actually ลาก secure เขา any ล kind ง of เนี่ย position. มันก็จะใช้แรงเย Mitch, อะ you ขึ้น feel that after the first 45 seconds of the first round where there were คือ takedowns ทรง from Agasa, that ของทันทราช Siewei อากาซา has ถือว่า gotten his ใช้ได้ทรง number. ดีเพียงแต่ว่ายังไม่มีทีเด็ดนะครับ He keeps threatening with the same takedown. It's that same single leg now. He's not ดู really ท่าจะ putting ระแว things ง together. Like เสีย here, จริง he's ครับ not transitioning to the other leg. He's ขนา not ดโดน trying to หัก get ขาก็ double ยังต้อง underhooks. ถอยกรูด He's เหมือน not กัน going for head and arm throws. He's just basically และ attempting ตอนนี้ that ทำ single อะไร leg ไม่ over ได้ and ฮะ over again. เสียเว้ย But แค่ what ถ่วง he's ตัวเฉยๆ lacking เนี่ย is he's lacking the เนี่ย setups for these takedowns. ยังเอาลง I would ไม่ love ได้ to เลย see ฮะ him put a few คือมุมแบบ punches นี้ไม่มีคะแนน in นะครับ front of เพราะว่า that จุด takedown จุดที่ได้คะแนน just คือ to การ get เทคดาวน์ลงไป Siewei's แล้วก็ hands to come แล้วก็ up เล่นกาว because เกม now ใช่ ใช่ you can ต้อง see เล่น how Siewei พอ carries เทค his ดาว hands ลงไปแล้วเนี่ย lower his guard, ต้องอยู่ so ใน he's able โพ to ซิชัน defend ที่ those takedowns ได้ easier. เปรียบและ เหนื สา อก มารถ ว่าที่จะบุกใช่ครับ From แต้ม referee Mohammed นี่ Sulaiman. พอเขาลงไปแล้วก็ Seconds ทำอะไรไม่ได้ remains. ต่อ Second round of three. It's been a good 5 minutes ขณะที่ almost ยื here นสู้ from เนี่ยครับ Siewei. แหม่เนี่ยครับ Lunges with that right hand. He really powered up on Khỏa. that. There's the overhand เสียเว่ย elbow. ก็เดินติดไม่จริงครับต้องติดกว่านี้ครับ เนี่ยจะรวบเขา hunting รู้แล้วครับ for a finish. มันมีท่าเดียวไง With the อากาซา strikes. ครับ As เล่ soon น as เล่นงาน he ขาก่อน shoots, his hands immediately come down to stop the takedown. He ตาม starts มา pushing the head, and น he's วด got ลำ great ตัวแล้วครับ 10 วิ balance. นาทีครับเข้าลอยหลบได้ อุ้ย He อุ้ย says he spent hours on the mat ถอดใจ working on แต that กแล้ว takedown. ด้วยครับ Did you see that แตก flying แล้ว knee ถอด towards ใจ the end เลย there? ค A รับ little bit of Cirque du อุ้ย Soleil ถอด from ใจเลยครับ Siewei. ไม่อยาก สักครู่ข้างหน้า His cut too. He earned a cut on that. I don't know if it was the โอ้โห
ดยกครับ knee that scraped him or right แตก there. แล้วแกถอดใจเลยครับ on top of the forehead. Mitch, how much is it sapping the gas tank of AGASA that he was continually circling and being forced to circle away the น่า entire จะถอด 5 ใจ minutes แล้วไม่เอาแล้วมั้ง there ครั from บ COA? I think that the movement is okay, but it's these ยกซะด้วย failed นะครับไม่รู้ว่า attempts ไฮไล that ท์ตัด are มา really ไม่รู้ sucking คงไม่ it ถึง out แน่ครับ of AGASA because he just not only is it คือมัน physically หมดยก draining, ก่อนแต่ but ว่าแต also ก
mentally พอแตกแล้วอ่ะ As อา we คา look ซา at เหมือน Richard's เหมือน unofficial ว่าจะถอ scorecard ด there, ใจ just take ครั a บ look at both of them in the corner here, and you'll see how there's not a drop of นั่งเลย sweat. อ่ะ Very ใช่ครับ calm, composed โอ้โห is แล้วเลือด Siway, เลือดออก breathing เยอะด้วย heavy ครับเพราะว่า and looking deflated มันก็ is กำลั AGASA. งสูบ Yeah, ฉีด and ด้วย just นะ to comment on that before I talk about the scorecard, Michael, you could hear Siway at the end of that round when he was throwing his strikes, like really he committed to that knee, and you could hear the key eye, if you want to call it แต่ that, ดูทรงไม่ as ลุ he ก was ครับ striking. Like he's putting a lot of leather in everything he's throwing right now นั่นไง because he's that ไม่เอา comfortable. แล้ว He might not get off his โอ stool. กาสสูงครับ He's not getting off his ไม่เอา stool. นั่นนะครับ Wow. Well, AGASA could not answer the bell. ดูทรงจะ Just ไม่เอา for clarity purposes, the doctor จริง did ๆ ดู not พื้นฐาน stop that. That was AGASA กลางเกม from the อ่ะ cut. You ตร saw ง him อ่ะ tending to the ใช่ cut. ครับ ดีเลย แต่ อ่ะ ว่าพอ mentioned เก at ม the end ยื of น the ดู last round. ดูเหมือนกันที่ That ติง was บอก not ครับ doctor คือเขา stoppage. อาจจะ That was ผ่านพวก AGASA เก not มลักษ answering ณะ the bell. ที่ไม่ได้เจอคู่ต่อสู้สไตล์ยืนสู้เยอะมาก คือสไตล์มวยปล้ำสไตล์อินเดีย คือทรงดีหมดเลย I said เหมือน that กับคราว AGASA ที่ was แล้วที่เราถ่ายทอด deflated. ส You ด could อ่ะ see it. พอเอาเข้าลงไปแล้วทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้จะทำอะไร ไอ้ทางนี้ยืนแล้วยิ่งกลัวยิ่งน่ากลัว The Shaolin kickboxing style trumps the Indian wrestler tonight. I think we got to take a look at this knee สิ่ง again. ที่ Here's เสีย where เว่ยมีเพิ่ Siway มก็คือ takes เนี่ยครับแล้วจริง flight. Yeah, and he โอ้ clipped เข่า right at the side of the ขนาด head ก้มหล there บ of นะครับ AGASA. เข่าคม And มาก maybe ครับ it rattled him a little bit. มันเหมือน He แรงบวก immediately 2 ตอน went up ก้ม to นะครับ check จังหวะ on it. ก้มพอดี Check รู้ out เข่า this หรือสไลด์ poetry นักแข้ง in ครับ motion as Yeah,ครับ Siway takes to the air. โดนเล็บนิ้วก้อย นั่นสิครับมันดูเป็นเฉือนแต่ว่าเนี่ยครับ เหมือนกับจับศีรษะทันทีว่าเลือดไหลทันทีครับ พอเลือดออกไม่เอาเลย This คือ match was คือสิ่ง presented ที่ to you by น่าจะชื่น Xiaomi. ชมอ่ะเสียเว่ยอ่ะ Ladies and gentlemen, your referee has called a stop to this contest for your winner by way of technical ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับ Siway. จริงๆมันมีรายละเอียดแต่ละเวทีที่ติงเคยบอกพวกเราไปแล้วว่า แต่ละเวทีมันก็ออกไม่เหมือนกันเข่า ไม่เหมือน แต่ว่าเข่าลอยเนี่ยอิสระเลยคุณกระโดดเข่าลอยเนี่ยคุณกระโดดไปเลยกี่ทีก็ได้แต่ว่าเวลาถ้าคุณจะจับตีเนี่ยตีเข่าเลยนะครับเวอร์เบก26แล้วก็ซิมสัน28เนี่ยเป็นคนสุรินามจริงๆอะฮะเป็นคนเชื้อสายสุรินาม 3-minute round. The bout will be judged round by round. There are 3 judges circle side. Representing the Netherlands and Suriname, Miles the Punisher Simpson. ไมค์ซิมสัน Miles Simpson. ตระ You กู know ล the เขา name เนี่ย Simpson นะครับ because his น่าจะ uncle, มีฐานะพอสมควรเป็นเจ้าของโรงยิมนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของค่าย and มวย Miles is คิกบ็อกซิ่ง phenomenal. เลย Another man sitting next to me, Rich Franklin, has actually sparred with Miles Simpson, and he managed to evade even you, Ace. Yeah, you know, I spent some time at Saigon Sports Club in Vietnam, and he was there. We overlapped. I was training with him. So I didn't know Miles at the time. Got in the ring with him and was pleasantly surprised. This kid is smooth. And one time he turned the corner on me, disappeared, which is something I always do to people. And I was like, hey, wait a minute. Now I know what that feels like to have that done to me. So I'm excited to see what he does in the circle tonight. He's got a great record too, an 83% finishing rate, a 40% knockout rate. Orthodox stance, he comes in tonight only a centimetre shorter than VERBEEK. This is just going to be Dutch kickboxing at its best. Yeah, Miles got multiple Muay Thai titles. He's got kickboxing titles. He has pro boxing experience. I actually saw his boxing debut in the Philippines. He is a really exciting striker. He's got big power. His movement is very evasive, and he wants to be explosive and stronger in every single area than VERBEEK. And it's something he showcased in the past. Is this sort of aggression, but what I really like from Simpson is just his hand combinations and his movement. He never keeps his head in the same spot. I do want to clarify, Ryan Simpson, his cousin, not his uncle, and I commentated Ryan, I remember something like 20 years ago when he fought in Perth, and Ryan Simpson, a 7-time world champion, was a formerly number 2 ranked at Lumpini Stadium. And here's Miles. Look out for his lead left hook. It's pretty good. ที่เมืองไทยด้วยนะฮะ Representing the เป็นเจ้าของค่ายจริง Netherlands, Santino VERBEEK. We talk Santino about the pedigree of VERBEEK Simpson. นะครับ How about this man? His ดู trainer หล่อมากนะ is ครับ the greatest heavyweight kickboxer of all time.
four-time K1 World Grand Prix champion โอ้โห Ernesto แชมป์ K1 4 สมัย Who is arguably the greatest leg kicker in kickboxing history. And in Verbeek tonight, you will see typical awesome Dutch kickboxing. Yeah, I don't know if you can get a ได้ better เป็น role นักชก model for your เปิด classic ตัว Dutch มานะครับ kickboxing than แล้วก็ได้ Ernesto Hoost. But Verbeek does it ได้เป็น very นักช well. ก He ย is อด the เยี่ยม next ด้วย generation นะ of ครับ Dutch kickboxers. He comes out throwing fire, Michael. You'll see behind Verbeek is Ernesto Hoost. They've flown over มาที่ from แล้วนี่ชนะ Holland. ทาง Santino was so impressive, one of the matches of the year in 2019 on his one Super ตอนแร Series กก็ฝึก debut against มาเชียล Juan อาร์ตนะครับ Cervantes. ฝึกมาเชียล He อาร์ตแล้ว knocked ก็ out พอ Cervantes in the first เปลี่ยน round. He มา showed a ต่อย granite คิกบ็อก chin ซิ่งตอนอายุ after Cervantes 12 ครับ came back with a late แล้วก็อยู่ในวงการ onslaught คิกบ็อกซิ่ง flying มาโดยต knees ล from อด Juan Cervantes, and Verbeek survived it. Man, Michael, the way that Verbeek ate that flying knee was like watching Rick Franklin chew down on grass-fed beef and sweet potatoes. It was crazy the way Verbeek would have levitated most mortal humans, but he took that on the chin and just kept coming forward. ครบเครื่องนะฮะ Look out for คร the บเครื่องเรื่องคิก similarities บ็อกซิ่งเลย that นะครับ Ernesto สำหรับ Hoost's career was ทางด้านของ epitomized by. Verbeek Look out for the leg kicks. There was no better leg kicker, folks, in the history of kickboxing, I'm telling you, than that man right at screen, Ernesto Hoost. None better. Also the body shots, the dipping liver shots. Ernesto Hoost, one of the greats of the liver shots, right up there with Andy Sauer and Bas Rutten. Okay, and the movement, the ring generalmanship, Santino's got it all. I'm not saying he's a clone of Ernesto, but certainly you will see a lot of similarities given that Ernesto is his main man. And Rich, it's always a thrill when you've got a living legend in every sense of the word in the same stadium. Absolutely, and I'll tell you what, Miles Simpson here has a very tough matchup for his introduction into one championship. There will be no quarter given to either man. Santino Verbeek brings in a 67% winning rate. He brings in 27% knockout rate. So he's gone to the decision more times than Simpson. But he doesn't mind because technically he does have ต้องมา excellence ดู all นะครับ around ว่า Santino Verbeek. ซันติโน เวอร์บีกกับไมค์ซิมสันนะฮะ Both เน representing เธอ the ร์แลนด์ Netherlands. ใครจะโช Simpson ว์ also flying the คิกบ็อก Surinamese ซิ่งได้ flag. ดีกว่ากันนี่ครับเวอร์ This บีก will be good. It's a kickboxing contest. It's set for 3 by 3 เรื่อง minute เวลเตอร์เวท rounds. นะครับ Very close อา on ยุ our tail of the tape. Let's เป็น go to ซิม Tom สัน Lau. แก่กว่า 3 ปีครับ แต่ว่าความสูงนี่พอกัน This เลย match is 3 rounds of 3 minutes in a one สั้นกว่ากันแค่เซนเดียว series welterweight kickboxing contest. Introducing first, out of the blue corner, he stands at 183 centimeters tall, สูง holding a Muay Thai and kickboxing record สถิติ of มวยไทยคิกบ็อก 65 ซิ่ง wins นะครับชนะ and 14 losses. แพ้ Training out of Simpson Gym and Saigon Sports Club, representing มาฝึกที่ประเทศไทยเราด้วยนะครับ Netherlands and Suriname. Please welcome Miles, the Punisher, Simson. เป็นลูกศิษย์ลิฟแฟรงกินแต่ลิฟแฟรงกินเนี่ยเป็น MMA ครับ 184 centimeters tall. สูงกว่า holding เซ a นหนึ่งครับ kickboxing record of 37 wins ชนะ and 14 37 แพ้ losses. 14 เสมอ Training out of Cejudo Gym, representing the Netherlands. Introducing Santino Verbeek. ซันติโน เวอร์บีก And when the action begins, your referee in charge, Mr. Justin Brown. Athlete center. กรรมการจัสติน บราวน์ Gentlemen, you นะ both ครับ know the rules. I expect a fair and clean match. Obey my commands at all time. You will stop when I say stop. Let's watch the low blows. Please touch gloves. Back up. Look at the stare down between Verbeek and Simpson. The Netherlands, the greatest kickboxing มาดู country ยกที่ in 1 นะครับ history. 3 ยกเองครับ Dutch pride เวอร์บีก on the ดูหนาก line ว่า in เยอะเลย this ครับ one. ซิม And สัน both นี่แก men ได้ out of their corners quick ได้อ้วน to an ครับเตะ outside ทัก leg ทาย kick ก่อน from ครับ Miles Simpson. ถีบเลยครับซิมสันเตะสูง Low kick from Verbeek. ถีบ Dutch ลำตัวครับ kickboxing is เวอร์บีกยังไม่ออกอาวุธนะครับ solid boxing and เล็ง thumping นะครับ low เล็ง kicks. ซิมสัน And that's เตะ what we're seeing at the moment. เข้า Low พับ kicks ใน to the ถี inside บ and ไว้ outside thighs from both men. เวอร์บีกเดินเตะ Front kick to ยั the งครับยัง midsection there ซิมสัน from จะถีบ Simpson. สกัด Clash of เวอ leg ร์บีกก็ kicks. เคาะล่างอยู่ครับ
ซิมสันเตะ You've got the southpaw stance, switching between southpaw and orthodox on Simpson. The orthodox stance on Verbeek. Good nice range off the lead leg there from Simpson. Simpson said that his activity and his volume would be his key to success in this matchup. He wants to just throw more than Verbeek. And Verbeek said he's just going to out-muscle Simpson. He's just the bigger, stronger athlete because actually Simpson is coming up a weight class to challenge it this weight. Verbeek นี่ยังไม่เข้าซิมสันทีบ just trying to keep Verbeek at bay, set up some ranging techniques maybe to come over the top. จังหวะแกดีครับ Verbeek trying to cut down the movement, overhand right from both. Turn and knee. You are allowed to clinch under kickboxing rules, but you must be active. Only a short clinch. It's only for offense, never clinching for defense. Under one Super Series kickboxing combination work there from Verbeek. ออกอาวุธได้เนียนดีกว่าเวอร์บีกสิครับเวอร์บีกกลับช้ากว่าครับ Connecting with the bottom part of the shin. ซิมสันจะถีบคืออาวุธไม่หนักนะครับแต่ว่าออกได้เยอะเนี่ยครับ To outside leg kick there from Simpson in orthodox stance. แทงเข่าใช้ได้เลยครับซิมสัน ทีแรกดูว่าเวอร์บิกจะดีกว่าแต่ช้ากว่าซิมสันเนี่ยไม่ได้มีลูกหนักนะครับแต่ว่าคล่องสายตาพลิ้วกว่าครับแต่พับในครับเวอร์บิก ดีกว่าที่คาดนะครับแต่สปีดเนี่ยออกจะไปทาง K1 ใช่ครับ ไม่ได้สปีดเร็วเหมือนคิกบ็อกซิ่งครับ And just short leg checks. You never raise the shin up high. Short leg checks. The leg turned out causes a lot of damage. You check the kick just to the hard part of the knee, the bottom part of the knee. กระแทกยับใส่ก่อน causes a lot of damage. Jab to a low fake there, Verbeek. Inside leg check from Simpson. Very good pace set in the opening 2.5 minutes. ถีบดีครับซิมสันนี่โดนหมัดแล้วครับ Step through knee off the left there from Simpson as Verbeek tried to come through straight punches. โอ้จิ้มตรงๆครับเวอร์บีเข้ามารัว You can see Verbeek slowly builds up. He started the round kind of stationary, kind of slow, but as this match went on, Verbeek starts to pick up volume and movement, and it looks like Simpson's starting to slow down a little bit. Like this volume is starting to overwhelm him. You're also seeing a difference of styles here and there. Simpson is more classically trained as a Muay Thai athlete. He's won Muay Thai championships. Verbeek classically trained as a kickboxer. Especially the way that Verbeek starts to that timing on that push kick right there, that was beautiful, but that was in the early part of the round. Look at that, as Verbeek initiated, was able to get that timing off, but then as the round went on, we started to see more and more of this. Verbeek starting to initiate. So I think you have a good point by the Muay Thai style. You can see the way Simpson enters into the exchange, and he looks for the clinch almost, and he's not given that real opportunity here. Verbeek needs to keep that volume coming. Scored on a 10-point must system. Rich after one round. Who do you have it for? Yeah, I think Mitch made a good point there that Simpson came out strong at the beginning, was landing leg kicks. His volume was higher, but as the round went on, Verbeek really turned up the volume. So I think he snuck it out. I gave him the 10. มวยก็ดูให้คะแนนอย่างที่ตีบอกไม่ยากครับคือถ้ามันไม่ได้มีนับก็19เลยครับ9ใช่ครับบางทีก็99นะแล้วแต่ถ้านับก็18ไป For Santino Verbeek, trained by the legend Ernesto Hoost, or for Miles Simpson, trained by his cousin, another superstar Ryan Simpson. แต่เวอร์บิกนี่ฉับฉวยดึงนักเตะ โอ้จังหวะ2กลายเป็นซิมสันดีกว่าแล้วครับนี่ครับเข้ามา Michael, you spoke about the leg kicks earlier from Ernesto Hoost. How good he was at checking these things. I'm not seeing that from Verbeek. He's taking a lot of these leg kicks, or he's trying to get out of the way. He's not really checking. He just takes on the leg and then comes forward with a punching combination. คือผ่านศึกมาเยอะกว่า Peter Ertz style there from Verbeek, charging with the hands and then throwing a knee at the end of the combination in close. Good body shot off the right hand from Verbeek. Clinch and knees here from Simpson. Some of that Muay Thai coming into play. Right hand down the tube there from Santino. Nicely done on the inside there from Santino Verbeek. Let's go.
Both men very game here tonight. เวอร์บีก Bumps ต่ the อย extension on that lead leg front kick to Simpson. ซิมสันว่ายกนี้ใช้ได้ครับ An inside เวอร์บีก fly ก็ kick เตะ to that ล่างมัน femoral ครับ profunda from ต่อย Simpson. แยบ Outside leg. โอ้โห โชว์สปีดมาเลยครับ เหมือนมวยซ้อม Threaded that nicely. These guys just keep coming, clashing together. You watch those National Geographics where you see the mountain goats just slamming heads on the mountainside of the mountain. That's exactly what this is. These two guys just คือน้ำหนัก coming เหมือนดูจะไม่หนักนะครับ ใช่ครับ These last couple combinations ออก are ไม่ perfect ถึงขนาด examples. 100% กันมาก ก็ขยันออกไว้ครับในจิ้มหน้า But as he does it, Verbeek is just landing three-piece combination after คื three-piece อเวลานักมวย combination. ไทยเขาซ้อมคู่อะ Step through knee there from ซ้อม Simpson. คู่ก็อย่างนี้ยครับเคาะเพื่อ Verbeek goes ก to อด that back leg. ไม่ได้ออกให้เน้นหนัก A lot of ไปก้าน reward คอ in ครับ taking out the back เวอร์ leg บีก because ซิมสัน traditionally ถีบแทง kickboxers เข่า don't train the checks off the back leg. So if you can Verbeek target ก็เตะ it, step to the เอามา outside and kick it. ต่อย High reward technique. อัป Uppercut เปอร์คัต to ส the วย left ครับ hand. Nicely โอ้ done เวอ for ร์บีก Verbeek. ชุ He's ด got นี้ speed on his hand. Simpson ยก hunting ขา after the knees. ทำอะไรไม่ออก ได้ครับ ซิมสัน ทักจะอืดเหมือนกันครับ มั่วเลยครับโดนชุดนี้อีกแล้ว คือสไตล์คิกบ็อกซิ่งนะครับเวลาออกต้องออก Was เป็น a ชุด left hand for the one thing there. Didn't take it though. Front kick from Verbeek. อ้าวถีบหน้า โอ้ โอ้โห ทำเล่นเลยครับ Nice jab from Simpson. ใช้ได้ใช้ได้ Shots under the right elbow of Santino. Tang Launches Kao. the knee to the เหมือน midsection. ต้วมเตี้ยมแต่ออกนอก ออกนอก แขน ครับออกนอก ใช่ครับ 1-2 เคาะต่อยเตะเวอร์บีกประกบแทง Cracking outside leg kick there from Simpson. That Simpson one เตะขา reverberated around the เตะขา Singapore ครับ Indoor Stadium. He landed another Team one Nam. right there. He's Simpson landing these Kao. leg kicks. He's doing a good job with it. It's allต่อย about ครับ who can go Verbeek first and แล้วเตะ score because the other one is going to แน่ come เข่า right ลอย back with their own shot. ถีบครับซิมสันจะหมดยกอยู่แล้วฮุกไม่โดนเอาโดนแม่ก่อนจาก Close round in the second. แล้วเดินสภาพ Oh, again, both men Salo having their Saleh moments, กลับไป the ครับ flurries, ซิ the มสัน combinations of Santino, ดูครับ Verbeek, ชุด the นี้ครับ leg kicks and the front นี่ kicks ฮะ of Miles Simpson. 1-2-3 I like the อัปเปอร์ defense คัต from แทง Simpson. He's able to evade a lot of these Yeah, oncoming Verbeek. shots. But that last one, especially when Verbeek Simpson throws that gets leg deep kick, now. that can land. I also like the push kicks being thrown by Simpson. He's doing a good job of catching Verbeek off balance. ไม่รู้ว่าต่อยทรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติถ้าไม่ใช่ทรงนี้นะ Look, แล้ว Simpson's ที่ doing a ดู good job with the ดูป้อแป้ power เพราะ and เรี่ยว his แร leg ง kicks. Doing a น่า good สนใจ job going นะ upstairs and ตัวเนี้ย downstairs, but คือ still เป็นมวย Verbeek is ที่ throwing in ถ้า more ขยัน power. He's กว่า able นี้ to put และ the ร่างกาย combinations แข็งแรง together กว่านี้ in bunches. เนี่ยครับ And that's going to make the difference on the judges' scorecard. I have แฟรง him กินก็ยัง 10-9. ให้เวอร์บีกดี I กว่า agree. I'm going to go 20-18 คือถ้าเป็นคะแนน after ได้เป็น two ทางการแบบนี้ rounds นี่ on ถือ my ว่าชนะแล้ว unofficial นะครับ scorecard to ใช่ Santino ต้องเร่ง Verbeek. ใช่ Third and final แต่ round. ไม่ใช่กรรมการ That puts Simpson 3 in a ท่าน position อาจ that จะ he's เห็น actually ชัดก็ได้ เพราะว่า in order to win this เราก็ match. ดูว่าซิมสันต่อยได้ No ชิ draws งตา in นะ this ก็ดูจังหวะสองก็ดีครับ extension round. เพียงแต่ไม่มีลูกหนักอ่ะ And the way Verbeek is going with that as he's increasing, I think this is Yeah, going to be a tall มี order ถีบหน้า for มี Simpson. เตะ But he's ต่อย doing it เตะ right now. I like how he puts ถี these บซ้าย combinations คิก together. I ซิม like สั how น he goes up and then เวอร์บี down. เข้ามารัวหมัดโดนหมัด Santino's ของ got to be ซิมสัน careful ส of วน his มา arms ผมดูครับ heavier ก็ because เตะ of all ติด the กาส่วน combinations ใหญ่ he's ครับ throwing is not to drop them because Simpson can loop over เข้า the กับจับ top ครับ แต่ with เนี้ย the เข้าจริง overhand ครับ right with the left hook and tag Santino. Takes a groin strike there, does Miles Simpson, and And that's what we saw with the Cervantes match. Verbeek looked เนี่ยเราได้เห็น spectacular in the first two kickboxing rounds, จ๋าๆ throwing เอาเข่า high volume, but then in the third round he started to fade, and that's when Cervantes came มัน on. ก็ So ครับลู it'll ก be ครับดอก interesting นะ to มัน see ไม่ได้โดนกระจับ if สักทีเดียว Verbeek figured แต่ว่า out the ตำแหน่ง strategy กระ of จับจะไปแขวน his สูงขนาดนั้น controlling his ตำแหน่ง gas เป้าใน tank. การแทงสมเสี่ยง Yeah, I was cringing during the ก็เบร replay กได้ that นะ he ครับ there been in this สูง position. สุดก็ But- คือ3นาที so แหละภายใน Simpson 3 has นาที 3 ถ้าตาม minutes, จำนวน the ยกอะครับ duration ถ้า of เป็น a round MMA here ก็ to ภายใน recover 5 นา from ที this. แต่ It คู่ looked นี้เราดู painful, ว่า but เป็น it's คิก not บ็อก gonna ซิ่ง stop him จ๋า now. ๆเลย So นะ ครับ he'll take his time here and get back in. What I'm seeing from Verbeek is he's filled a lot of these holes. He went back to the drawing board and he ก็สังเกต corrected a นะครับ lot of คู่ those นี้เวลา mistakes. เขาตี And เข่า he เนี่ย looks เหมือน really กับเป็นอั fresh ตโนมัติ right เลย now. So ถ้า I ไม่ think นับ we're เข่าล really อยนะ gonna ครับ start เหมือนเมื่อ seeing สักครู่ที่ exciting เบรกไปเนี่ยจังหวะ last ค้ำแล้วแทง 2.5 เนี่ย minutes เขาจะรู้เลยว่าแทงได้ทีเดียวแล้วก็ต้องหยุดนะครับ ใช่ครับแล้วเขาก็ต่อยเนี่ยครับต่อยแล้วก็เตะเนี่ยนะต่อยแล้วก็เข่า ใช่ครับ เนี่ยครับรัวๆต่อย เนี่ยมันตามสูตรเลย ไม่ได้เน้นเรื่องของความหนักหน่วง อันนี้ผิดกติกานะครับ
rules. เจตนาเหวี่ยง Muay Thai coming ทุ่ม again there คู่ต่อ from สู้ Simpson.
เนี่ยครับต่อยเตะเหมือนมวยถ้าใครเคยดูมวยไทยแล้วบอกว่าอย่างนี้ครับมวยซ้อมนี่หว่าอะไรเงี้ยครับอันนี้เขาต่อยจริงล้วนตัวเตะ1-2 ครับซิมสันก็ต้องเข้ามาแรกแล้วครับยกนี้อาจจะรู้ว่าคะแนนตัวเองเป็นรองเตะแทงเตะ1-2 เตะเวอร์บีแกก็เคาะอย่างนี้ครับก็อาจจะชนะคะแนนนะครับเน้นสวยงามนะครับออกมาทั้งคู่เลยอ่ะเนี่ยมันไม่ได้มีความหนักอ่ะเคาะไปเรื่อยครับเนี่ย Dipping liver shot like he was digging for oil. Comes up the center corridor, flicking high right roundhouse kick. Nice pull back away from the jab. ความแม่นเนี่ยต้องให้เวอร์บีครับ You hear the corner of Miles แต่ซิม Simpson สันนี่ลูกฉาบสวยเขาก็เยอะ They want the volume. Good uppercut. ส่วนใหญ่หมัดบนหมัดเคาะเอาโอ้จะหมุนลูกนี้ไม่โดนเลยครับนานๆจะมีหมุนตบ Nice guard. ถีบครับซิมสันแทง รุ่นนี้ก็ดีเหมือนกัน All here from Simpson. VERBEEK using the double forearms, nice and tight, elbows close to the body. Nice jab, sticks it between the guard. ลูกขยันเนี่ยต้องให้เวอร์บีต่อยเยอะออกอาวุธเยอะเนี่ยครับออกที่เป็นชุด Little late to bring the left hand up though. Got to watch that. เคาะ If anything's going to be his undoing, I think in the final 55 seconds, it'll be dropping that left hand. แต่ยังดีครับเจอพวกสไตล์เดียวกันแต่ถ้าเกิดอีกคนนึงหนักเนี่ยอยู่ยากเหมือนกันนะครับ ไอคนที่เคาะอย่างนี้ ใช่ครับเจอสวนหนัก โดนสักทีใช่ and they're both trying to pour it on here in this last round. You can just see ถีบหน้าครับโอ้โดนนี่มีอาการเลยครับโอ้โห This has definitely been a better round for Miles Simpson. ลูกถีบมหาปลายโดนอีกแล้วถีบอีกแล้ว Went to the well ว่า one นี่ time จอ too ม many ถีบหน้า though. ครับ Santino body shot outside thigh kick. ถีบ Catch no counter on the front kick. Goes to the back leg there, Simpson. เอาโดนแหวก Santino แทง starch behind that left hand. โด Body น shot from ลำตัวเริ่ม Simpson. เน้นหนักแทง โอ้มาเป็นชุดครับเอ้า ต่อยเอายก ติ๊ง ดีครับ ยังไง เอา ตัวเนี่ย แก้ครับ โอ้อาการออก มา ด้วย แล้ เนี่ วย มันชันไปกว่าจะหมดยกอยู่แล้ว โอ้โห โอ้ซิมสันมาแรง But I don't think it'll be enough. That is unofficial, of course. Yeah, I'll say this, Chevelle. He took that. โอ้น่าสนใจครับคะแนนอย่างเป็นทางการจะเป็นยังไงจะแตกต่างจากที่ริฟแฟงกินได้ให้หรือเปล่าในสองยกนะ อาจจะมีต่างนะ ใช่ผมมองว่าจริงๆซิมสันไม่ได้น่าเกลียดเลย about that round. It was a matter of does the volume of strikes from VERBEEK คือ outweigh จะอ the อกไม่ power เอ of ก the ฉันท์ strikes ออก from เป็นงาน เดอร์บีกอะ Simpson? ต่อยไม่ถูกใจนะติงนะคือต่อยเหมือนซ้อมอะเหมือนมวย คือผมมองว่าหมัดชุดที่มันออกมาเยอะมันก็สวยงามแต่มันติดกาดแต่ลูกเนี้ยลูกชัดเจนอะ ลูกงดงามอะต้องให้ซิมสันนะครับคือเดอร์บีกอะมันเหมือนมวยซ้อม เหมือนมวยไทยซ้อมคู่ Ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. อาจจะไม่เอกฉันท์ All 3 judges เอา have เอกฉันท์ called this contest in favor of your winner by unanimous decision from the blue บู corner. แสดงว่าริฟแฟงกินเนี่ยอาจจะดูคนละเครื่องกับเรา ก็เมื่อกี้ยังบอกลิฟแฟงกิน MMA นะก็ดูอาวุธมันดูเนียนตา แต่มาร์ตินเหงียนในเชือกแรกก็เคยเจอมาแล้วด้วยนะครับ It's one of those don't blink or you'll miss it moments. Don't go ก็ anywhere. มาดูนะครับ Let's see. FARESS The hype is real. On เรี the ยน big จบ stage, วิศวะเครื่องยนต์นะฮะเครื่องกลมานะฮะ Sidekick โอ้โห early on there off ดู the lead ดู leg ใน from รูปไม่คิด Kelly. ว่าตัวจริงใหญ่ขนาดนี้จริง Traditional ตัวใหญ่นะครับเนี่ย red โอ้ย ร่วงเลย Nice check hook. แล้วฟาเรสโอ้โหแล้ว Beautifully หัว done นี่เป็น there from ซาร่า FARESS เลย for his first strike. You can see it caught Oh, right on the side of the head, but แต่ Edward ว่า Kelly's ถ้า the ประ one สบ that การณ์ initiates เนี่ย the เคลลี่ takedown and immediately getting ดู caught ว่า in a เยอะ reverse กว่านะ triangle แต่ as ใส่ FARESS แทงเกอร์ของใส่แทงเคลลี่นะครับ snatched it right up. Rich, I can see you shaking your head. Was that a mistake, do you think, by Kelly to attempt a takedown on FARESS? No, not at all. Actually, he just took the opening there when FARESS. แต่ไฟล์หลังของทางเคลลี่เนี่ยก็ through that first feint on the jab. จบนะครับจบในครบ3 ยกนะครับไฟขังไข่แล้วก็ไฟเซฟปินเนี่ยก็โดนจับแพ้เทคนิคครับ คือแพ้ฟาว แพ้ฟาวไป A very intriguing match. You've got a true veteran here in จะกลับมา Edward ก็ไม่ได้ Kelly กลับมา against a man on the ชัดๆนะครับ big roster แต่ว่า debut. ค่ายเขาก็ยังเป็นค่ายที่น่ากลัว ทีมราคาย Tremendous นะฮะ credentials, as we stated, Dragon. โอ้โห You แต่ see ฟาเร FARESS ส trying to shove that arm down. He's trying to get control of the left arm of Edward Kelly, but Kelly's doing a ถือ good ว่า job ใช้ได้ครับ of ฟาเร preventing ส that from happening. He's trying to pass the half. Good ground and pound thrown by Edward Kelly as FARESS immediately transitions into the full guard.
This is where he's dangerous. He's got a few submissions off his back. He's ฝ่า got ย an นี้ก็ดู active ต้องการ full จะพิ guard. สูจน์ตัวเองเหมือนกัน He's นะครับ trying to squeeze, เอ็ดเวิร์ด เคลลี่ make it a ได้ little ตำแหน่ง more ดีซะด้วยครับ comfortable for Edward Kelly as he's trying to push the head down, looking for something. 16 finishes, 13 by submission, 3 by knockout. แต่ว่าเคลลี่ประสบการณ์ในการสู้ในวันใน MMA มากกว่าอยู่แล้ว FARESS was just doing a great job with the wrist control there. He was setting up for the triangle, but Kelly wasn't having any of that. Kelly's been working really hard on his submission defense. He แต่ knew ว่า that ไป was เกิ going ด to ไป come โต into ที่ play อี because ยิ he ปต์นะครับ knows just how FARESS strong FARESS is off his back. And you see FARESS immediately transition into the rubber guard, but good head position from Edward Kelly as he's trying to drive his head into under the เคลลี่ chin พยายามเอา of FARESS. หน้าดันเลยครับไม่ให้ฟาเรสเห็นแต่ว่าจังหวะจะพลิกมาเข้าซ้ายคอนโทรลก็หลุดครับก็น่าจะประสบการณ์เคลลี่เยอะกว่า Earning that reversal right there, I was going to comment on how good Edward Kelly's top pressure is. We really have seen over the last 18 months in particular, the ground game of the guys from Team Lakau there in Bagyar City has improved out of sight, Mitch. Yeah, they ดูเขาครับ have ดูมุมนี้นี่ชัก spent ไม่เหมือน hours โม on the ซา mat, ร่า just ครับเหมือน refining คริส their โตเฟอร์ เคอร์เท technique น and really trying to work on นี่ things. นะ But you can see this is นัก not เทน where นิส he ของ wants บรา to ซิล be. He ครับ does not want to be on คื the อ bottom คือ with ต้องดูว่า FARESS has got การใช้แรงนะ very heavy การบริหาร top แรง game. เนี่ย Look for him to start และติง dropping ยัง the มอง ground ว่า and pound and เคล start ลี่ setting up those บริหาร submissions. แรงของตัวเองได้ I ดี mean, at one time, Team ขณะที่ Lakau ฟาเร was สเนี่ย the แกเร่ง most เลยนะครับ dominant เร่ง team สุด of เล the ย mixed martial arts world. เนี่ย They จัง have หวะ also พอเร่ง mentioned สุดแล้วเนี่ย 2018, 4 of a ต้องดู possible ว่า 8 พอไป world ปลายแล้ว champions in จะ our men's จะ divisions. 4 ประ belts. คองแรงตัวเองไหวหรือเปล่า At the moment, they still have one. Joshua Pascio, ดู the การมี strawweight ส world มาธิ champion. กับเกมเนี่ยยัง Edward Kelly would เป็ love น to get ทาง another ด้านของ run at the เอ็ดเวิร์ title, ด but เคล it's ลี่ currently ยังดู held ดี by กว่า Tunley in นะ the ครับ featherweight แต่ division. ตำแหน่งนี้ดันหลุดเฉยเลยครับนัทติง จะใส่ Very careful right here. He's gonna try to pop out the back head door, but triangle FARESS got a หลุด good ครับ grip on that arm. พอหลุดปั๊บเคลลี่ได้เปรียบเลยครับเนี่ย Kelly to use his shoulder pressure to negate that triangle. นะฮะ Rich, I ดัน felt หน้า a ศอก mental กระแทก from you then for ต่อ Edward ย Kelly. เข้าการ He did a great job there as he was เคล coming ลี่ out. He พอ actually พอได้จังหวะ as a cornerman saying, watch your arm, ได้ watch จั your งหวะ arm, ปุ๊บ watch your ได้ arm. But เปรี he ยบ did a เลย great ครับ job of posting on that leg to keep himself ฟา from เร being ส in the ข triangle. ยับ Back to striking here, which will favour Kelly with that wushu background. Though we do have the Taekwondo stylings of FARESS. เป็น Perhaps ทั้ a ง style that doesn't คาราเต้ translate เท as ควันโดนะครับฟา well เรส into mixed martial arts as wushu, as the Team Lakau boys have all shown. ไม่เป็นอย่างเดียวคือมิกเมอร์เชลอาร์ FARESS trying to time that โอ้ right โห hook. อย่างนั้นยุ่งเลยครับ แกแรงบริหารแรงไม่ดีเนี่ยครับดูจากระบบหายใจ with it, but he's trying to set it up again. He's trying to come over the top of Kelly's left hand. เคลลี่ Gigantic right hook. Mitch, if it comes down to gas tank with Kelly at 36, yep, FARESS at 29, you see Edward slowing down. The boys from Bagyar City, given the elevation, are just known for their cardio and their endless gas tanks. But how do you see Edward if this one goes to the third round? You know, when we saw Kelly last time against Tung Kai, he went the full 3 rounds, but he was just getting outworked by Tung Kai. Tung Kai was able to ดูครับ land จังหวะเตะ successive โอ้ combinations ย and ปลาย really นะ started to put a เต็ pace ม on แข้ง him. เต็ม Couldn't แข้ง handle. อุ้ย But Tung Kai is known for that, you know, very aggressive footwork. เหมือนตอนเตะเจอกับถัง Accidental ไข่ kick here to the groin. So FARESS has up to the length of an entire round to recover from this. It didn't look like I've been in this position before, been kicked in the groin. เวลา This one didn't look like a bad one. 5 So นา I ทีครับ expect ถ้า this เกิด to ว่า take ครบ off here 5 in นา a ทีแล้ว second. ยังไม่ไหวเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูนะครับนักกีฬาสู้ไหมถ้าไม่สู้ก็ต้องรวมคะแนน Yes, นะครับ going to recommence here. Didn't take. Just an accidental groin กลับมาแล้ว strike. ครับ And they touch gloves. Southpaw stance here on Ahmed FARESS. Looks for the inside leg, does Kelly. ก็จังหวะนะครับ Kelly in that orthodox stance. Flicking high kick there from เตะ FARESS. สูงนะครับฟาเรส Switch round kick from Edward Kelly. Goes head hunting. เคลลี่เนี่ยก็ยังมีทักษะวูซู FARESS นะครับ looks the taller of the two, but it's only because the hair Side adds about kick. 5 inches to his height. Final 10 seconds of the round. Tried for the turning hook off the lead glove there, the Egyptian. Body shot from Edward Kelly fell งาน short. ไกลแล้วเกิน Dropping ครับ knee from โอ้ย FARESS. โดนครับ Another body shot ว่า just before the แหม่ bell. ไปพรวดครับยังดีปล่อยไม่เตะมันนะครับน่ะ Tell you what, Dragon, intriguing opening around here. Both men having their ไฮไล moments. ท์เดียวที่ผ่านมา That nice little จังหวะเตะด้วยครับเลยเสียหลักไปถ้าโดนหมัดแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดจะร่วงจากอาการเมาหมัดนะอันนี้เป็นจังหวะที่ได้เทคดาวน์ครับ puts ของทาง FARESS เคล on ลี่ his back and immediately started to work. แล้วก็เนี้ยครับเกิดจะเป็นช็อตสำคัญเหมือนกันนะครับได้ขึ้นบนแต่ว่าหลุด Did a good job of having control
control and also trying to set ดัง that ก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ในวัย36 การ37ผมเหนื่อยนะก่อนนี้ก็ไม่ค่อยดีมีโอกาสแล้วนะครับสำหรับเอเวอร์เคลลี่ฟิลิปปินส์นะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ติงบอกผมว่าอยู่ในยุคต้นๆนั่นแหละของวันแชมเปี้ยนชิพก็โตแล้วไม่ได้เหนื่อยกว่าโตมาพร้อมกับวันเลยดีกว่าก็สู้แคลรี่ที่เขาครบเครื่อง2 แพ้ 8นะครับก็อย่าไปเชื่อคะแนนของลิฟแฟรงกินนะครับฟาเรสเนี่ยชนะ16 แพ้ 3แต่ถ้ามวยไม่เอาเลยเอพอไหวอยู่ครับเขาเป็นเจ้าอยู่ก็คือไม่แพ้ชนะสมิชชั่นไปพับในครับเคลลี่นะครับชนะสมิชชั่นมาถึง13 ครั้งนะเตะสูงดี16 ครั้งเนี่ยโอ้ส่วนเคลลี่ช่วงหลังไม่ค่อยดีนะ2 ไฟล์หลังสุดก็แพ้รวดนะครับแพ้ให้กับนักสู้จากจีนทั้งคืออาวุธของฟาเรสยังดูไม่น่ากลัวครับเคลลี่เนี่ยมันยังมีลูกทีเด็ดทีขาดfor that side kick. It's a Yoko Getty in karate. They use it to the knee, to the thigh, to the midsection. Mostly to the thigh though, the lead thigh. You can see Fares is trying to time that side kick on Kelly's entry. I'd like to see Kelly be a little bit more active. I like how he threw the roundhouse high and then came around with the spinning back kick early in that round. But we're just not seeing really the movement that I'm expecting to see from Fares. Against Alan Philpott, Fares was very active, very light on his feet. His footwork was a lot more evasive, but here against Kelly, he's very flat-footed, standing right in front of Kelly. I think that should tell Kelly that he should be a little bit more, he should pull that trigger. Yeah, you know what, Mitch? Actually, if you look at Fares in the beginning of the first round, he was a bit more bouncy than he is now. Like he's starting to really flat foot here. I don't know if that's a fatigue issue or a change in strategy. ยับแล้วดึงออกถือว่าใช้ได้ครับจังหวะนี้ของฟาเรส You can see the flat-footed stance on Fares. Maybe loading up those round kicks a little more. We've seen him go to the head here early in the second round. Good outside leg kick there from Ferocious Kelly. Goes to the inside thigh. Nicely done. Striking contest so far in this round, 140 down. Body shot from Kelly. High kick of his own there. Both coming from striking backgrounds, Taekwondo and Wushu, two beautiful styles of striking to watch. Traditional styles that you must adapt to effectively use in mixed martial arts. Long-reaching sliding jab there from Kelly, fell short. But again, as Mitch and Rich both pointed out, lack of movement here from Ahmed Fares. เตะติดการ์ดดึงจังหวะเอาละครับจับโยนมาเลยครับเซฟดาวจังหวะนี้ Another big takedown, but he caught it with his arm on the outside. แต่ว่าฟาเรสก็พยายามที่จะแก้ด้วยใส่แทงเกอร์นะครับ Now Fares has got a really tight triangle. That's going to be hard. Edward Kelly's in a bad spot right now. คอของ Edward Kelly เลยครับ Similar position, a similar occurrence in the opening round. สุดๆเลยครับเข้าเหมือนเข้าเหลี่ยมเลยครับ ไทเกอร์เล็กจังหวะนี้จะถึงขั้นไม่น่าถึงขั้นแต่ไม่น่าแล้วครับเพราะเคลลี่เขาหายใจออกสบายๆครับคือมันไม่ได้แค่ติดที่คอแต่มันลมหายใจยังออกอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นการ์ดเขาด้วยครับแล้วมีแขนอยู่ด้วยครับดังนั้นต้องแก้นะครับแขนติดข้างนึงนี่เดี๋ยวอาจจะปิดช่องหายใจกันแต่ก็พยายามกดศีรษะนะครับช็อตใหม่ยังตามมวยปล้ำอันเดอร์เทคเกอร์นะ Still a long time to go. 1 minute 50 remains in the second round. กดศีรษะของเคลลี่ Pressure on Edward Kelly. Can the Egyptian get the win? ใช่ต้องกดลงครับถึงจะทำให้หายใจไม่ออกได้ถ้าไม่ตายอันเดอร์เทคเกอร์นะเฮลเกตนะฮะไม่ใช่นะฮะI'm impressed. I'm impressed at his resilience. เพราะเคลลี่ก็ยังนั่งสบายอยู่ Try to posture that head up, relieve a little bit of pressure. เปิดหน้าโดนทุบคืนเหมือนกัน momentarily, and that's given Edward Kelly just enough space to keep alive inside the choke. ไม่จบอะครับไม่น่าจะได้ถึงขั้นซับมิชชั่นได้เพราะว่าถ้าเกิดหน้าจมไปเนี่ยก็เดี๋ยวให้ดูก้มไปเลยครับก้มกัดพุงไปเลยครับศอกครับใช้ศอกครับสบายครับเคลลี่บอกทำหลุดเฉยเอาคืนแล้วตามมาเข้ามาเข้าได้ฮาร์ฟการ์ดด้วยนะได้การ์ดนะฮะI can't believe he actually escaped that triangle.
And he's inside half guard now. Okay, Dragon, where ได้โอ does กาสใช้ศ Ferocious อก go ข from ยี้ here? แล้วครับ Got to do some work. He's ข got ยี้แล้ว 40 seconds to really ข try to ยี้ build ด้วย himself ศอก back into this ซึ่ง match. เคลลี่ชำนาญกว่าอยู่แล้วนะครับ Triangle attempt for a long เนี่ยครับ time. โอ้ So เอา you มือ got ยั to น be คาง wondering about just the energy that Fares is going to have left in his legs because he was squeezing with everything he ฟาเร had. สก็ได้แต่ป้องกันตัวครับเนี่ยฮะ Ahmed FARESS was looking for submission number 14 to no avail. However, locks down the right leg ถื here อว่า of ทำได้ Kelly, ดี who's นะครับ inside of half เคลลี่ย guard. กนี้ We approach the ฟา final เรสก็ 10 seconds. พยายามที่จะ They're going to get ล็อก Rich's ขาของ second เคลลี่เอาไว้ moments นะครับ on the ให้ขยับไป scoring of ข้าง the หน้า first อีก 10 ไม่ได้ minutes. ครับ We are เคล scoring ลี่ as จะ an ขยับ overall มาเล่นงาน contest, not round by มากกว่า round. นี้ก็ไม่ได้ติดช่วงล่างติด And we are หมด going ยก into ค the รับ third. We are going into the deep water. สูสีครับ What a great contest, Dragon. Yeah, that was. Yeah, This is the part where I was talking about. See how he had his arm on the outside? One arm was in, one arm was in the outside of the legs. คือถ้าเป็นมวยปั้มในจังหวะมันก็จะดูชัดเจนว่าเหมือนกับตกลงไว้แล้วนะครับแต่อันเนี้ยจังหวะพอดี จังหวะได้ ใช่จังหวะดีเลยครับ But Edward Kelly จังหวะได้พอดี alive. แต่พอหลุดมาก็ได้ทุบเลย Around there was finally able to pop his head back out. Interesting one to score. We got 10 minutes are down. Rich, how did you break it down so far? 10 minutes are down. Yes, this is a fun one to score. Actually, keep in mind I had Edward Kelly slightly ahead at the end of the first round after 5 minutes of action. But now in this round, you know, when they came out at the beginning, they were exchanging back and forth. Nothing significant on the feet. Leg kick here and there. But you could see that after the ยกที่แล้ว takedown, นี่ Fares ไม่ was really ไม่ well ต้อง that. การ I นะครับ scored ให้เป็น him ฟา on เร a near ส submission with the triangle because I could hear Edward Kelly gurgling, and that's the highest scoring category. ชิง So ดำนะครับ he's ยกนี้ taking the lead at this point in time, although it's just แต่ marked. คะแนนที่แฟรงกินให้เนี่ย Still คือรวมนะ anyone's fight. ใช่ครับ สองยกนะ Third and เพราะว่าวันแชมเปี้ยน final ชิพให้คะแนน round. แบบโดยรวมนะครับ What a cracker of a second เคลลี่ round. ต้อง What a เร่งเหมือนกันนะครับ ถ้า survival คะแนน story, เป็น as แบบนั้นจ Mitch ริง said, for Edward Kelly. See, this is what I'm not used to seeing. I'm not used to Fares seeing ยืนปักหลักแล้วครับ Fares stand flat-footed like that. พร้อมบวกครับพร้อมบวก He's usually very active and mobile. This Kelly needs to เตะ be Edward Kelly's opportunity to start lighting him up. He's a stationary target. He Fares doesn't let go of those legs. ยืนคิดครับ You ยั got ง to ไง wonder ดี at this point in time how fatigued Fares's legs are after holding that triangle for so long. แต่ Step across outside leg kick there from Kelly. Kelly needs to Kelly. keep doing that. Just keep touching him because how close the scorecards are. This Side kick is สักทีครับ Edward Kelly's opportunity to do some work and put some points on the board. ฟาเรสแกยืน Step นิ่ across งๆครับ outside ไม่ leg รู้ kick จะเอาอะไร again ครับ from Kelly, finding the mark on the quadriceps of Ahmed FARESS. But I was waiting here. It's been a minute. He hasn't really thrown anything. But I think Kelly's being a little tentative because of that big right hook that Fares has thrown a couple of times. The leg รอ kick's กระแทก working ยับ though. ครับ I ฟาเร like ส it. He's picking the mark and then getting out of range for a possible counter with that hook from FARESS. You also see big kicks coming from Kelly too. And rightfully,ไม่ได้ครับ Solomon สุไล is มาน giving both a caution here, saying, I need more action, กลายเป็นมา boys. ยืนจ้องกันในยกที่เป็นดีกา ต้อง ด้วย มีแอคชั่นหน่อย Needs to take a different strategy คือ because ฟา just เรสเนี่ย based แก on my ยืนนิ่ง scorecards, เล I ย know ครับ it's not official. Looking at how he's behind, I'm not sure just picking at the leg like this is going to earn him the victory. He's got to do something more than this. But Rich, the match is judged in its entirety. Was that submission in the second round enough to maintain this lead if this continues for another 3 นี่ minutes? ครับจิ้ม Well, ลำ keep ตั in ว mind แล้วค it's รับ just a marginal lead at this Kelly point in time, and Edward Kelly is Te- just picking, and it's not enough to actually ฟาเรส score in เป็น some ยังไงครับ striking ไม่ออกอะไรเลย superiority. ค But รับ Rich, we've had 2 minutes now Te- of has Ahmed thrown เคล a ลี่ก็ไม่ strike กล้า in this สี round? ขลามครับ It's I think he just did. nothing coming. I think he did throw one jab that didn't land. There's nothing here from him. There's nothing ดูเลย here ครับ from ยืน Ahmed นิ่งครับ FARESS. ยืนนิ่งเลยครับฟาเร Agreed. ส All I'm saying is that if I was Edward Kelly, after that happened to me, I just ไม่ would รู้ว่าจะ not ทำอะไรเหมือน leave กัน it in ครั the บ judges' score hands like that. Rich, you know Ahmed well. What's the problem here? Why is nothing coming from the Egyptian? I think เตะ fatigue โอ้ is the issue. ดี I ครับ think fatigue is the issue Fares after that triangle. He started Kelly coming in เตะสูง flat-footed midway through the second round. His style really got เตะล่าง flat-footed, and I was asking myself, is this a strategic decision? And I think that it's just a matter of gas tank. So I don't know if this was เตะพับ something น in อก training with the camp leading up to it, or ฟาเรสเดิน what the problem is here. For ยับ It's maybe 2 jabs in the round, Dragon, I think, for Ahmed. เตะ Yeah, he's attempted a few things, but I just think he might not have the tank to continue. But this is Kelly's opportunity. He's got 2 ผู้บรร minutes ยายบอกเพิ่ง to เห็นยับ really ได้ start to 2 ที put ค some รับยกนี้ shots together, and he's ยังไม่ทำอะไรเลยครับ need more than just these leg kick touches. เตะ Can he derail the นี่ height ครับ of โดน Ahmed ลำตัวไป 2 FARESS? ที Goes to the body of the lead hand there. Does เหมือนว่า Kelly แก edges หมดแรง forward อะ the ฟาเรส Filipino.
เลยไม่ได้ Kelly's also ทำอะไร a ครับ beautiful counter striker. He likes to make people come at him, Side get kick out of the way, and then come back with the combinations. That's why you can เตะ see พับ those นอกครับ combinations. Kelly When Fares does approach and enter his range, he starts to tee off with the hand combinations, but Fares is not giving him that opportunity. So the leg kicks are really all Edward Kelly can throw. I'd be excited to see, Rich, what would happen if Kelly decides to flurry for even 15, 20 seconds to go hell for leather on Ahmed. 100%. You know, the referee Kelly Mohammed ขยับ Simon here has already issued a second warning. ต่อยลำตัว I โอ้ย wouldn't be surprised if we โด saw น a ลำ yellow ตัว card before the end of this round. โอ้ยกนี้กลายเป็น ดึงจังหวะครับ เขาเวลาตัวเองทิ้งไปครับฟาเรส There's a ทั้ง side คู่ kick up เล to ย the hips from แต่ว่า Edward ดู แต่ Kelly. เคลลี่อะ Certainly ที่ be พ able ยายาม to เขา put ใช่ him ครับ higher in this ดู third แล้วยังมีหมัด final round. จังๆเป็นคะแนนให้หน่อย เนี่ยเตะ Nothing coming from Ahmed ฟาเล Fares. สเหมือนไม่อยากทำอะไรเลยครับยืนรับอย่างเดียว He's โดน fatigued. เตะนี่แดงแล้วนะครับ Something is wrong with นี่ the ฮะเตะ Egyptian. Kelly scoring with these strikes that are landing, especially the outside thigh เตะ kicks. ก็ไม่มีอะไร Enough ที่จะย though ก after an impressive second round Fares from Ahmed Fares. We are scored once again at the Ahmed 15-minute Fares totality, not round by round. And again, Mohammed Suleiman, you hear him, boys, saying, เหมือนยืนนึกอะไรอยู่ there's another side นึกว่า kick จะทำอะไร for ดี the หรือ man เปล่า from Team คือ Pakai. ไม่เข้าจะได้ไม่เจ็บเตะเนี่ยครับเตะไม่มีอะไรเลยครับฟาเลส They're not really throwing. เหลือไม่ถึง I think 30 he's วินา just ทีแล้ว tentative because he's afraid เคลลี่ of เตะ Fares เตะ launching เคาะไป another one of เรื่อย his ๆครับ attacks. So ได้ he's แต้มนะครับทำเล่น ค ไป รับจริงๆเคลลี่ถ้าเร่งสักชุดหนึ่งก็น่าจะชัวร์เลยครับ Ahmed's blown the last 5 minutes though, เตะ Drake, just through ฟา inactivity เลส alone. แกยืนรับอย่างเดียวครับอะไรโดนต่อยโดนต่อย Finishing โอ้ double body shot there from Edward Kelly. Final โดนอัด seconds ไปสองดอก of what เตะ has อีก been a ยกนี้ไม่ทำอะไรเลย 5 minutes for Ahmed Fares. โอ้เสียหายครับ Well, how do you score it, folks? Wherever you're watching around the world, you have the Egyptian who had a very good second round. May have come close to a submission, as Rich said. You could ไม่ hear น่า the จะมียก gurgling นี้ครับ sound ฟาเลส that Edward Kelly was making as he defended the choke. ช็อตนะฮะ Certainly the last 5 minutes was Edward Kelly striking. Again, it wasn't volume striking, but what he was throwing was landing. Here's Fares trying to work through ไล that น์นะครับ half ดี guard. อยู่ The ช่วง second หนึ่งครับ round was his หลังจาก best นั้นนี่ก็ round. ดี He was ช่วง able to ย get ก this สองครับ deep ยืนจ้องหน้า triangle. กัน He was so tight, but Edward Kelly just kept it alive, popped his head out eventually, and was คืออย่าง able ลูก to เนี้ยที่ deliver ใช้ some ground and แท pound. งก็ Let's go to Dom ก็ต้อง Lau ดูด้วยนะครับ and ว่ามัน find out our มัน winner. พอถึงขนาดที่กรรมการจะมองว่ามันเป็นเนีย เสียหาย ใช่เป็นเนียซับมิชชั่นหรือเปล่าเพราะดูแล้วไม่ถึงครับ Ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. Judge number 1 calls this contest in favor of the red corner. แลก Judge ให้แดง number นะครับ ให้ 2 calls ฟา this เลส contest in favor of the blue corner. คนที่สอง And ให้ judge แค number รี่ครับ 3 calls this contest in favor of your winner by split decision from the blue น้ำเงิน corner. ครับเอเวอร์เคอรี่เขาให้แดงนี่โดนด่าครับ ใช่ครับ พอยก3ไม่ทำอะไรเลย He's back in the winner's circle, the veteran, the ferocious. การเจอกันของ2นักสู้ที่ดูแล้วก็น่าสนใจนะครับมาติง On Liang Wei. This one will be under our mixed martial arts global กติ rules กา set. The ของ bout Mixed will be Martial judged Arts ก็ in its เนี่ยครับ3 ยก entirety นะครับ as a ยกละ 5 นาที 15-minute กรรมการให้คะแนนโด match. ยร Knees ว to ม the head of a grounded opponent are legal. ก็ You ห้าม cannot เตะ strike ศีร the ษะ back ขณะที่ of คู่ an ต่อสู้ opponent's head. นอนอยู่กับพื้นนะครับ Representing China, the little monster, Liang Hui. ถึงเหลียงเว่ย A very talented young mixed martial artist with a ton of success and experience for his age. Liang Wei, a wrestling standout from China. เป็น This มวย man ป locks ล้ำ on with นะ you, ฮะ drives you to the canvas, puts you on your back. It is very hard to get up. Can the little monster do that to Anthony Toe Yeah. tonight? Little Liang Monster Hu นะครับ will want to come out ก็ hard and fast, โห does tend to fade ฟอร์ม if it goes ฟอร์ม to the ช่วงหลัง third นี่ round. And for him, ดู Mitch, ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ it's นะ all about the wrestling. Yeah, พวกเขาน่ะ Michael, 4 ไฟล์รวดนะจริง multi-time Chinese wrestling champion has got a wealth แพ้ of คะแนนนะครับ experience 3 ไฟล์หลังสุด And แล้ว you ก็ mentioned ไฟล์ก่อน the นั้น strength and แพ้ซับ conditioning มิชชั่น aspect. But he says he has solved that problem. He spent a lot of เป็น time นักมวย with ปล้ำเป็นนัก various วู strength ซู and ครับ conditioning เนี่ย coaches improving his gas tank because he felt in the Senzo Ikeda match he
did still เป็นนักบู start ซู to เขาช falter อบ a little bit in that เฉิน third หลง round. นะครับ So he has made those adjustments and really improved his ability to go ไป hard มาที่ 2 นะครับสำหรับ three การ rounds, มา and เข้า that's สัง what กัด I'm ของวัน looking แชมเปี้ยน forward ชิพ to seeing with him here tonight. He's got good boxing. He's got a very aggressive style. He likes to push forward, and I really think that's going to match up well to Anthony ศิลปะป้องกันตัวเพราะว่าดูทีวี He likes the head movement. He likes to counter strike. So I think these two match up really well, Michael. เหลียงฮุย 19-6 record on Liang Wei. ก็ชนะ 19 แพ้ 6 นะครับ Come in เส on มอ an 1 orthodox stance against Do, who tends to switch stance. We'll hope to confound Liang Wei a little, unsettle the attempts of Liang Wei to shoot in and take him down, to wrestle Do, which is primarily where Liang Wei wants to be. Representing the United States of America, Anthony the Antidote Doe. Anthony Doe Anthony Doe bounds out to the circle. He comes off a decision loss to Lito Adewang in One Warrior Series. But that said, Anthony is the only man to go the distance with มี Lito ฝาแฝ Adewang. ดด้วยนะครับ เป็นคนอเมริกันเชื้อสายจีนนะครับ เพ Anthony ราะว่า finished his last 3 เกิดแล้วก็ opponents in โต a row, ที่ซาน all ฟราน the third round. So once again, that contrast maybe in the gas tanks between both men. Liang Wei tends to fade in the third, though Mitch did say that Liang Wei has been addressing that in camp. And Anthony Doe tends to come on โอ้ strong เค in ย the แพ้ third ลิโต and อดิ finish วัง people. มานะครับ Yeah, Anthony Doe has just got a massive gas tank, and he likes to lean on that. เปิดตัว He ที่วันก็เจอ believes ของหนักเหมือนกัน that นะ he is just ใช่ stronger ก็เป็นไฟ everywhere ท์ in ที่ this 2 ทั้ง matchup, คู่ and เลย he นะครับ can push ในวันแชมเปี้ยนชิพ a very excited pace right เปิ from ดตัว jump. ไม่ดี So as soon as นะค this รับ bell rings, expect Anthony Doe to come out แต่ฝีไม้ swinging. ลายมือ He's got ถ้าดูจาก a ประ really สบการ slick ณ์แล้วก็ style. เว You say ที he ที่ likes เค to ย change ต่อสู้ stances, มาทั้ง Michael, and we แพน see เค that. ส But what แล้ว he's ก็ also got as well รายการ is อย่าง he's got เบลลาทอร์นี่ก็ไม่ธรรม beautiful ดานะ counter จริง striking. ครับ He แต่ likes ว่า to เขาอยู่ทางฝั่งอเมริกาด้วยนะ and ดู then เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องสู้แล้ว But he's also got a คือ really อยู่ good อเมริ ground กา game ไง as well. He's แต่ very กำลัง active มอง off ถึ his ง back. ทางด้าน He's ของ got slick เหลียง submissions, หุ้ย but เหลียง he's หุ้ย also got นี่ an aggressive guillotine. So pay attention because if Liang Hui starts to attack that double leg, expect Anthony Doe to start ก็สู locking สี on นะครั that บ guillotine. วันนี้ Onto the apron, Anthony Doe. เป็นจอมสมิชชั่นเหมือนกันนะครับ จับคู่ต่อสู้ใส่กิโยติน At a catchweight, it's a mixed martial arts contest. คู่นี้จับน้ำหนักกันเองนะครับ A freestyler versus a wrestler. 5 years the older is Anthony Doe. เท่า Let's กัน go หม to ดเลย Tom ครับ Lau. อายุต่างกันแค่ 6 ปี And now, this match is 3 rounds of 5 minutes in a 1 catchweight mixed martial arts contest. Introducing first, out of the blue corner, he stands at 163 centimeters tall, สูง holding a mixed 163 martial อายุ arts record 22 of 19 wins and ชนะ 6 19 แพ้ losses. 6 เสมอ 1 นะครับ Out of Sunkin International Fight Club, representing China. Please welcome the little monster, ไอ้ปีศาจน้อย เหลียงเว่ย And introducing his opponent out of the red corner, he stands ฝ่ายแดงครับ at 163 centimeters tall, สูงเท่ากันเลย out of American Kickboxing Academy, representing มา the จาก American Kickboxing United Academy States of America. ประเทศ Introducing สหรัฐอเมริกา Anthony, the Antidote Doe. แอนโทนีโดครับ And when the action begins, your referee in charge, Mr. Justin Brown. กรรมการคือจัสติน บราวน์ Gentlemen, you both know the rules. I expect a clean match. Protect yourself at all times. Obey my commands at all times. Remember, do not strike the back of the head or the spine. Let's watch the low blows. Touch gloves. Back up, please. Clear and concise instructions there from our Anthony Doe third man in the สักเย circle, อะมาก Justin ครับ Brown. We are ready for 3 rounds. Will it go ทั้ง that คอ far? ทั้ง It คิ้ว does. Doe tends to be favored. He likes to finish in the 3rd round. Liang Hui has traditionally tired in the 3rd round, so we expect a fast start 3 ย here. กนะครับ ยกละ 5 นาทีครับ Wrestling standout. Time. Both look Others ready to charge out of their Round corners. 1. Let's go. Orthodox stance on both men early. เป็นสไตล์ยืนสู้ทั้งคู่ครับ ข
างด้านของแอนโทนีโดเนี่ยน่าจะมีการนอนสู้ที่ดีกว่าทางด้านของเหลียงเว่ยนะครับเหลียงหุยครับ1-2 เหลียงหุยนี่ถนัดยืนมากกว่ามาแล้วยืนโยกครับแอนโทนีโดfilling out process at the moment inside the opening 35 seconds. มีความเร็วพอกัน Vintage Anthony Do right here, just that constant perpetual motion. You can see the way he's never really keeps his head in that center ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเต้นด้วยความเร็ว because he knows Liang Hui's got a big เอา right ลื่น hand. แม่เหลียงหุยไม่น่าลื่นเลยครับลื่นพอลื่นปั๊บชีวิตเปลี่ยนครับดีว่ายังจับขาของโดไว้Liang Hui's good at transitioning. He พยายาม likes to ปั go ด for ขา that single เอาละ leg. ครับ Nice little trip เข้า right กาด there. เลยค Put รับ Anthony Do on his back. Expect เหลียงหุย Anthony Do to be very active off his Anthony Do back ก็ right now. He's going to นอน look to สู้ strike. น่าจะ He's มี also ประสบ going to การ look ณ์ to ดีกว่า submit. ครับเพราะว่าเป็นมวยปล้ำด้วย Yeah, เป็น it was คิกบ็อก actually, ซิ่ง you know, ด้วยนะ Lito ครับ at the time was ripping through the entire weight class of One Warrior Series, and we had to find somebody that was not on the roster at the time, went outside of the roster to recruit Anthony Do. Just สัก to ตัวเอ bring งมา somebody ตั้ง in แต่อายุ for Lito. He gave 14-15 ครับ Lito everything he possibly นี่ could. ครับสักนะฮะ Great ไป match. ให้สัก Nice ลำตัวเนี่ย sweep right there by Anthony Do. Beautiful to end up on top in full mount right now on Liang Hui. Dominant position here for Anthony Do, not where Liang Hui wants ได้ to be. เมาส์นะครับได้เมาส์นะครับแอนโทนีโด Where does Liang ตำแหน่ go ง from ตำ here, แหน่งนี้อยู่ Drake? นะครับเนี่ย ตำแหน่ง Liang เมาส์ Hui's แต่ trying to ว่า turn over to his เนี่ย back. ครับ He's trying to เหลียงหุย escape. He did not want to stay in the full mount, but Anthony Do เหลียงหุยก็ relieved ป้องกัน pressure from ตัว his hips, allowed Liang Hui จ to ริง turn ๆแล้ว over, เนี่ย and ตำแหน่ง is ของ now แอน on โทนี for โด a เนี่ย rear ได้ naked เมาส์ choke. ได้เปรียบแต่แรกเลยเนี่ยฮะใส่จะใส่เลยนี่ก็โชกนะฮะ โอ้โหยังดีนะคุมเอวไม่ได้ไม่งั้น ใช่ ไม่รอดนะ คือตอนแรกเนี่ยได้เมาส์แล้วตำแหน่งดีมากแต่ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้สอดแขนเข้าไปแล้วครับเรียนนี่ก็โชกครับมันหลุดครับเหลียงหุยดิ้นหลุด He didn't quite have the position for that choke. You could see Liang Hui almost got out of it, but the choke ชัยชนะ actually allowed ครั้ him ง to หลัง maintain แกก็ that ใส่เลยนี่ก็ position. โชก Good ใส่ just คู่ต่อสู้ arm ได้ control นะครับ coming from Anthony สำหรับ Do แอนโท right นีโด now. แต่ดูแล้ว There's still a เฮีย long ติงบอกครับ time to ทัก go. ษะ Just กราว past เก the มนี่ halfway point of this ไม่ดี opening round, and once again, เหลียง don't หุยดู try ดี to กว่า set เนี่ย the ป้องกัน choke. ตัวเองได้ It's all defense here for Liang นี่ขนาดโดนเมาส์ Hui นะครับ of China. โดนเมาส์หลังนะครับแต่ว่า Softening him up a little more เหลียง here, หุย Rich. แกก็ยังเลี้ยงลำตัว Yeah, ให้ you อยู่ know บ what น I like about the way that Do is แต่ตอน moving นี้ here รู้ is สึ he กว่า doesn't get เดี๋ยวถ้า stacked ล็อก just on เอ the วได้ back นะ holding เดี๋ยว one ดูเขาจะ position. When จะทำได้ Liang ป่ะ Hui นะครับ was โด เนี่ยครับ ไม่ ไม่ ได้ ได้ ล็อกช่วงไม่ได้ ไม่ได้ครับ belly แล้ว down ตอนนี้ last time. เป็น Do เหลียง flowed หุย right เข้า along ครับ with him. Through the legs up สาย momentarily คอนโทรล there. ด้วยฮะ Do hoping to lock on an arm. We see the side control position, cuts the hips in a little from Liang Hui. Very active right now is แต่ Liang Hui. เหลียง He หุย did นี่ not accept กระ that จับกระ position. เจิบ He นี่ managed ค่อย to หมด escape. Now you can see Anthony Do ไม่ is ไหว attempting a เราก็ไม่ได้ triangle. อยากดูแต่ว่า That's what มัน these เด็ดเหลือ kind of เกินครับ matches are what we ใส่ไม่แน่น expect น่ะ from Liang Hui. These explosive exchanges. นี่จะพยายาม And จะ that's จับ really what ลากล tires ง him มา out. ครับ It's just เนี่ย he gives เหลีย everything งหุย into each one of these exchanges. Now he's almost got the back here of Anthony Do. Anthony Do's ดู going to ว่า try to turn into พื้น him. ฐาน Looks like a possible เหลียง dope หุย mount แข็ง right แรง here. กว่าครับ Coming เนี่ยครับ from Liang Hui as he's trying to cradle those legs. Yeah, Mitch, you could see on that last lift that he did that he just wasn't in a great position, and it's little things like that that add up as the match goes on that just pull from your gas tank. แหม่แต่ก็ดิ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับโดเนี่ย โดเขา ไม่ธรรมดา Does a ใช่ good job of recovering half guard. Liang Hui likes the half guard. He แต่ก็ likes เห็ to น drop ชัด ground นะครับ and ว่าจ pound ริง from ๆ แล้ว this ได้ position, ขึ้น but เมาส์ do เนี่ย not ปิดไม่ expect ลง Anthony ก็ Do to allow him to stay ก็ดู here. หลวมอยู่อะครับ He's going to try to get that underhook with his left arm and try to come underneath the right arm เดี๋ยว of ให้ดูว่า Anthony ถ้าได้อยู่ Liang บน Hui, just so he can create a แล้ว little bit เมาส์ of ของอาเหลียงมันจะเป็น space. ยั He's งไง doing a ครับ good job of framing คือ off right now เหลียง though. หุยดูแรงปะทะ Liang ดี Hui กว่า does have the ครับ ขณะ experience. ที่โดก็เนี่ยครับ professional bouts แก for ยัง those ป้องกัน 11 ช่วงล่างได้ despite แต่ว่า being 5 years the แหม younger. Still ต้อ inside ง the แก้ half ไข guard ตลอด with เลยค 40 รับ seconds remaining. ข First นาด round ได้ of เมาส์ 3 อ่ะเมื่อกี้ยัง Opening ไม่ part of the สามารถ round, ทำ first อะไร half ได้ of the round was pretty much all Anthony Do's, but Liang Hui has managed to เหลียง swing หุย the ก็ขยี้ pendulum นะครั a บ little here, fellas. ค่อยๆบดไป Yeah, เรื่อย Liang ๆ เว Hui's ลา doing ก็ a ลด good ลง job นะค of รับ keeping that shoulder pressure. See how he's ไม่ keeping น่า his จะทัน left นะครับยกนี้ shoulder just right into the chin of Anthony Do, and that's able to keep him flat on his back, not able him to move around. But Anthony Do does a beautiful job of recovering full guard, and immediately he starts to attack
ต่อย and look to set up submissions. Throws the legs up again. นี่อ่ะเหลียงหุ้ย Liang Hui straight back ล็อ on ก top of him. ได้มาตีเข่าครับ Throws a knee 10 วิ off นา the ที right leg of the Chinese. Threads ฟัน the ศอก right เตะ hand. Front kick off the back leg. What เข้า a มาลุย round. What entertainment. หมดยกค For รับ the opening 5 minutes. We go to the towels.
ครับไฮไลท์สำคัญช็อตเด็ดได้เนียนต้องปิดใช่อันนี้ถือว่าได้ครับ Anthony Do here trying to take the back, but Liang Hui does a great job of keeping himself composed and then eventually reversing the position to end up in the guard. ไปหาจังหวะสอดมือกันแล้วคุมเอวได้ไม่ติดเลยหลุดนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันแชมเปี้ยนชิพวีคลี่ครับดูคู่นี้คือความมาระดับหนึ่งแต่ว่าอย่างที่นักตีมคัดมาเนี่ยรายการเน้นเลยครับจัดสุก4 ทุ่ม 40 นาทีก็รวบรวมนักสู้จากทั่วโลกแหละแล้วก็จะมาในทีมต่างๆนะครับอย่างเดือนพฤษภาคมเนี่ยยังคงอยู่ในทีมยอดนักสู้ฮีโร่มหาชนแล้วเดือนมิถุนายนก็จะมาถึงทีมของนักสู้นะครับสังเวียนนักสู้หลายครั้งก็เตรียมพบกับความมันกันได้นะครับยอดแสนไกลแฟร์เทคเลิศศิลาภูเก็ตท็อปทีมตุ๊กตาทองเพชรพญาไทนะรวมถึงสเก็ตดาบเพชรพญาไทด้วยดูต่อครับนักสู้หลายครั้งเนี่ยต้องอายุเกิน 30 ครับมีไฟการต่อสู้มากกว่า 200 ไฟรวมกันมาแล้วครับโดเข้ามาแฟรงคินให้คะแนนเหลียงหุ้ยดีกว่านะครับในยกแรกแต่ว่าไม่ได้เยอะมากยืนสู้อย่างเงี้ยเหลียงหุ้ยก็ยังไม่ได้เห็นทิศสงของแอนโทนีโดดูจะไวกว่านะครับโดแต่ว่าด้วยความไวบางทีมันก็อาจจะแลกมาด้วยพละกำลังที่อาจจะไม่ได้เท่ากับอาเหลียงครับใช่อาเหลียงนี่ดูหน่วยก้านมีลูกหนักกว่าใช่ครับแต่ว่าความพลิ้วอะไรออกอาวุธเนี่ยโดก็ถือว่าใช้ได้เลยครับแต่ว่าไม่ได้มีความหนักนะครับ Fakes the right does Do, cuts off the footwork, nicely done, scoops body head both off the lead hand. It looks like Do's doing a great job of movement here, and he's working the jab, but it just doesn't look like it has a lot of power. Like when he dipped down for that uppercut hook to the body, or that right hand that he threw right there. โดนครับแม่โดนดักหมัดไปแล้วครับแอนโทนีโดมีสะดุ้งครับขาปัดเล็กน้อย Overhand right there from Do. Is there too much movement here, Dragon, from Do? Does he need to settle a bit more, plant himself, and trade a little with Liang Hui? Well, you can see that Liang Hui is trying to follow Anthony Do. He's trying to settle into these shots, and when he was actually able to sit down and stop moving for just a second, that's when he got touched by that left hook from Liang Hui. So that's what Liang Hui needs to do. He needs to be patient and not allow this movement to really confuse him and throw him off his game. He still needs to keep his game in mind. Is that the purpose of all the movement here from Anthony, just to confuse Hui? I think that's just his style. He's got that very active footwork style. He likes to create these angles. แอนโทนีโดนี่พอใส่กางเกงลายแบบนี้มันดูไม่น่ากลัวนั่นไปเดินไปใส่กางเกงเดินชายหาด It's interesting จังหวะ2ดีครับโดเนี่ยยืนต่อยมวยเนี่ยจะทรงจะดีกว่าเหลียงหุ้ยได้ซ้ำไปหมัดแยบเนี่ยครับแม่นกว่า Interesting point there. ดูคุมเกมได้เลยครับจากความเร็วต้องไม่นอนสู้เนี่ยครับออกอาวุธได้เยอะกว่านะครับสำหรับแอนโทนีโดอย่าไปชวนเขานอนสู้ครับบวกหมัดเอาโดนเนี่ยโอ้แม่แต่โดนแล้วมันเสียอาการพอโดนปั๊บแกว่งเลยครับ It's like they're both trying to counter strike. They're both waiting for their opponent to get รวบบ้างนะครับเหลียงหุ้ยเอาลง เอาลงครับรวบขาได้ as he turned the corner to put Do on his back, but he immediately threatens the triangle. Inside. Oh, is there a submission happening here? What's he looking for, Dragon? Transition there from Anthony Do to set up that triangle. As soon as he hit the ground, he immediately threw up that triangle. ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเหลียงหุ้ยเท่าไหร่ allowed him to make those adjustments. You can see a lot. Liang Hui's trying to turn the corner, but that's actually making it a little bit tighter. See how his legs right across the carotid artery of Liang Hui. That's not a good spot for him to be. He's got to keep that arm, his right arm, on that side of the body. Anthony Do is going to try to bring the right arm across his body so he can sink that choke in deeper. แน่นอยู่ฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันก็ยังหายใจได้อยู่ครับเหลียงหุ้ยเฮ้ยหยุดเลยอ่ะหลับไปเฉยๆไปเลยครับเป็นมุมอับที่เรามองไม่เห็นนะครับ
That was impressive, man. I told you this kid is so ว่า active พ off ยายาม his ทำมา back. ก่อนอันนี้แล้วนะครับ Once he สำหรับ hits ไท the เกอร์เล็ก ground, ก็ he doesn't สำ just เร็จจ sit นได้ครับ there. He โอ้โห immediately เรา starts คิดเลยอะ เป็นมากกว่าที่เราคิดคือสามารถที่จะชนะซับมิชชั่นได้เลยครับ Mistake that ไม่คิดเลยครับ You could see that Liang Hui started to turn the wrong way. ดู He was ว่า actually เหลียงหุ้ย making กำลัง the คุม choke ได้นะ tighter and tighter เนี่ย by ครับ setting this up. Watch จับ as เขาลงครับ Anthony Do gets แล้ to ว this ก็ guard, he ไป immediately เข้า throws up the triangle, gets that เข้าเหลี่ยม right ไท arm แองเกิล above the เราดิ้นไม่หลุด above แขน the ตัว right เอง arm เองอะ of Liang Hui, and see how แขน Liang ขวา Hui's ครั trying บ to turn to that แขนไป side. กด He's trying to แท็บ escape แล้ว out นะ the other side, but Anthony กรรม Do การ just ยัง made ไม่ it เห็น tighter เลยครับ and tighter, and you อั can นนี้ see น่า that จะส quick ลบ little tap. ไปแท็บแล้วไง There was a tap คือ earlier แขน on, ตัว as เอ you ง said, เนี่ยไป Rich. กด There ทาง definitely ตัวเองครับ was. Let's go to เพ Don ราะ Lau, ว่า make it all official. โดนไทแองเกิลบีบไว้ Ladies and gentlemen, your referee has called a stop to this contest for your winner by way of submission, Anthony Do. Certainly, Liang Hui had his moments, but the antidote for the rest of the